Share ngei ngai lo dia. Pusuah ciang share ngei ngai ni. Suak ta hiam aw. Hello, hello, hello. Share ngei ngai ni. Minute 1 khawng ngak lai ni. Hello, hello. Hello, hello, i dam kim tek hiam aw? Leitung bup mun tuamtuam a om Zomi kong it Zomipihte, i omna ciat ah a dam kim tek dingin ah hong lamen ung ei. A masa belin ah kum thak thupha, 2026 kum a masa pen ZDFI Live tuni takin ah kipan thei dingin ah biak Pasian hun pha hong piak manin ah i biak Pasian min phat masa hang. In hun le vai khempeuh i biak Pasian i deihna banga kalsuan tek i hih mah bangin ah, i omna ciat ah i biak Pasian thupha hong pia hen la, tuni taka live hong ente thakin ah thuthak tampi tak zong za ding hang a, tua khit ciangin ah theihnop tuamtuam tampi tak zong om lai ahih manin ah, hehpihna tawh live te na share sak un la, maw taw, hong en sunsun in ah mi tampi in hong en theih ding ut hang in tuni tak i zak ding pen hih media tawh kisai nasepna, tua khit ciangin ah collaborations and coordination tawh kisai, tua khit ciang ZIUSA pan ah chairman pu in zong thu hong gen ding, tua khit ciangin ah tulaitak a USA hot news mahmah thute maw, hih South America tawh kisai, Venezuela tawh kisai zongin, tua khit ciangin ah Kawlgam election tawh kisai in hot news tampi tak om maw, na na share sak ziahziah vo. In i pan nadingin ah ZDFI Vice Chairman Pu Mang Sen thungetna cial hi ni. Thungetna nei ni le. Ina tawh vanglian, ina tawh kidim a vanglian ka biak uh Pa Pasian aw, tuni in ah Zomite minam khat in ah nong bawl a, ka sepna bawlna peuh uh ah Topa tuni ciang nong khual tawh kikim dingin ah Topa nangmah in ah thupha nong pia kawikawi a, leitung mun tuamtuam a ka omnate uh ah Zomi mun citeng ah ka om theih manun zong Topa nangmah kiang panin ah nong pai thuphate thakin ah lungdam hih kum thak ah kong ko kik uh hi. Tuni in ah ZDF in ah Topa ko hi mipihte, ka mipihte uh tawh kimuhkhopna live nei ding ka hih manun ah, hong en dingte zongin ah Topa a kigen ding thu le late zongin ah minam a dingin ah khantohna le mimal a dingin ah kilamthakna ahi zongin ah thupha ahi theih nangin ah hih live te thupha nong piak ding deih in Jesu min tawh hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei, Pu Mang Sen. En ZDFI in ah tu kum thak a kipanin ah nasep hih Project 2030 tawh kisai zong supporter mate kisang ta hi cih zong hong theisak nuam ing. I Facebook page na na etsak le uh cin, Facebook page ah Google Form kiphih theihna om in maw, tua tak tengah form len le uh cin, ZDFI ngimna, tupna, sepdan dingte zongin tua khit ciangin ah bangci dan in ah supporter suak thei ding nuam cih mate. En tua khit ciang tak tengah live a hong tu makaite khat peuh tungah zong contact thei, tua khit ciang tua Google Form tungah zong contact information zong om in email khawng maw. In tua tak teng panin zong in nong contact nading uh, nong lut nading uh, kiu khat panin ah ZDFI in ah Zomi le Zogam mimal khantoh nading, tua khit ciang mihing i tan kikim nading, ei mi Zomite i neih theih nading hanciamna tawh kal kisuan ahih manin ah mai pan khop tek ding tua hong cial nuam ing. En tuni tak hong ente in ah hehpihna tawh na share sak un la, like zong na piaksak un la, thu denen zong kong gen sa mah bangin ah thuthak tampi tak, thulimci tampi tak zak ding i ngaih ding om hi maw. En tuni tak a thugenpi ding i cial ahi, ZDFI Finance Secretary pu hi in ah, Finance Secretary pu pen tampi in zong thei ni mate, i meihset kul lo a, ahi zongin ah ken teng khat a phawk nang gen leng amah pen Pu Sawm Lian hi in ah, ZNTV, Zomi National Television founder la hi, CEO la hi, tua khit ciangin ah amah nasep kuhkal mahmah in ah, sepna peuhpeuh zong citak in ZDFI sung mahmah zong, ZDFI hong pian mah ZDF tungah zong sum le pai zongin ah, fund zonna zongin ah amah kuhkal mahmah in ah, na khempeuh ah amah hong tat ciangin hong piangpiang kei hi cih zong tua thakin ah ken hong behlap nuam ing maw. En tuni takin ama kiang panin ah media nasep tawh kisai tampi ten zong bel media nasep thei mah ni, ahi zongin ah ama i tuah thute mate, en a beisa kal khat kal nih lai in ah kum 7 bang cingta, Zomi National TV a kipat zawh kum 7 bang cingta in ah, tua tawh kisai tua sung kum 7 sung, lucky seven suak ve maw, tua sung in ah a tuah thute zong tampi tak aman mipi ta dingin ah kilawm a sak, hoih a sakte khantoh nading a hong piante cihte hong share, hong hawmsawn ding a meh tua ngai dingin ah, mi tampi tak dangte zong zawn ni mate, na share sak lai un la. In a masa in ah, Pu Sawm Lian, nang le nang hong ki deng zong tawm hong gen khin mate, hong ki introduction ci ni, meihset dah maw, hong kinei in ah, ang ci a, unau sanggam tak tak a pa nang zong a pa zong e ko kiang om hin maw, ken hong gen leng tam lo nang gen nop tantan ci ni maw. En kimeihsetna nang hun hong pan masa ung maw taw. Ai ve, lungdam ei Pu Thangpi, tuni pen na si pian hangin ka pau dan a zang nop kei leng theisiam uh mate, zatui khong kine gawp hi in ah. Ai ve, lungdam ei, a masa in ah, hong en mipi khempeuh mate, hih le hih teng a pu teng maw, hong en lai dingte zong ahi zongin ah, kum thak thupha, Happy New Year ci in ah mate thupha hong pai masa nuam ing ei. In ah kei ka min Tual Sawm Lian hi in ah, ko pen Anlang khua a piang hi in ah, Tedim panin a khangkhia maw. Hi in ah a tomin gen to leng 2010 a USA tung maw. Hi in ah Buffalo, New York a tung in ah, USA ka tun a kipan Zomi Innkuan Buffalo pan a minam nasep kipan ci ni maw. In tua ma zong bel Delhi khua zong Zomi Innkuan EC a kihel ngei ing in ah, i Zomi Innkuan Buffalo pan a Zomi Innkuan a makaipi kum 2, the tam 2 sem in ah, tua pan a kipan toto ci ni in ah, tua ban ah ko pen, ka nu, ka pa pen Pa Nang, Pau Khan Nang hi in ah, a min no Tawng Nang, Pa Tawng Nang kici maw. Tua tu lam ciang bel amah, a tute min Mungsan Pu Zomi ci khat in ah Facebook om in ah, in ka nu pen Nu Cin Cing hi in ah, tua ciang ah ko unau mi nga pha in ah, kei a u pen pasal thum le numei nih hi in ah, kei nuai ah ka naute Thangtawngte innkuan hiah Miami ah, Fort Lauderdale ah maw. In tua ciangin ah, a zom ah Pa Kam Mangte innkuan pen Port Saint Lucie ah. Hi in ah tua ciangin ah a zom pen Nu Niang Boihte pen Jacksonville ah hi in ah, tua lo ka nau tum pen uh pen Des Moines, Iowa hi in ah, tua ciang ka nu le ka pa pen tu laitak Iowa State mah hi, Des Moines khuagei Marshall Thawng ah amau voksa company a ci ni maw, JBS a nasem a om laitak uh hi cih khat. Tua hi in cin. Ai ve, tua teng ai diam? Ai ve. Lungdam ei, nang a tom kim cingin ang gen cin maw taw. En, Zomi Innkuan tawh kisai neng khat hong gen cing na, thudang a gen man mate, Zomi Innkuan na cih lek leh kei zong tawlkhat na sem khawm ngei, genvai tawh kisai nang bang a dih kah ci mai ni. Phukei na i teh tua zong a tom cing khat in mate, a media lam i pai ma in ah Zomi Innkuan tawh kisai ang gen na i teh, tua hong met dawh ning bangci dan a genvai tawh kisai ah ma pan kha na hiam cih maw taw, tom kim cing khat in ah nong gen thei dia. Ai ve, lungdam ei Pu Thangpi, tua mai in ah. ka lawmnu a thupi penpen khat hong mang, hong beihsiat kha kei na. Innkuannu pen Nu Zam Nu hi na, amah pen a pate Gawngmual khuami hi na, a nu pen Thalmualte hi in maw, Thalmual khuami hi na, amau Tedim a piang tuak hi na, amau unau pasal thum numei thum panin ah a upa pen maw, Nu Zam Nu hi ei. Ai ve le, hi Genvai tawh kisai bel, US ka tun Buffalo pan ci mai ni, Buffalo tung in ah, tua pan ah Buffalo nauno khat, hia Pi Rawta sanggamte khat nauno khat hong sih ciang ah han man ding pen tampi hong bei e maw. In hih pen inn lam dan ah kiphak ngeingai theih lam lo in ah, ei mi kitawm ahih ciang a, cih teng pan a idea khat, vision khat nei ci ni in, 2010 in tua pen ei Zomite misiam ciang in ah, tua lai bel email pan hi in ah kitangko in ah dahpih hang ei kici ngeingai maw, ahi zongin ah i dahpihna pen a sum tang tawh lakkhia thei leng pen hi a si pen kivui zo ding hi vaw cih khat ngaihsun in. Tua pan a Atlanta Zomi 2011 kum Zomi Innkuan annual meeting maw, Atlanta om in ah tua teng ah zong va pai in ah, a tua vai khawng mah zong kilunghimawh in ah, kei zong tawm, tua lai zong tawm va gen in ahi zong a, tua laitak pen insurance, life insurance, Pu Tual Kim ki endorse in ah, tua kizang toto ci ni. Tua khit ciang a, tua pen mipi tangpi tangtan pen kizang kim thei lian nai lo tawh kibang ahih ciang a, 2013 kum ci ni, 2013 kum annual meeting i Tulsa pan a, tua va Genvai ci ni, kikum in ah, tua pan a hong piangkhia ci ni in ah, hong pianna thu bel ci ni in ah, tua tawh kisai pen, bang ci ding hia, a draft dan ci mai ni maw, i a lai in ah, tua lai pen Zomi Innkuan ah GS pen Dr. Do Khup hi in ah, Dr. Do Khup in ah, hih dan a meeting ciangin ah hun kihawm thawm mahmah hi teh, a lai tawh hoih takin ah, tawh a kitel mahmah dingin ah nong at cian kei leh haksa kha ding hi, cih ciang a kei zong lai mai thum khawng, nambat gual sukin hih kalsuan dan ding teng mi khat a sih leh mi innkuan khatin, mimal khatin tua zah pia ding cih cia kipan maw tawh, a huampi a tua teng 2013 Zomi Innkuan EC annual meeting le election hi in ah, tua full biakinn lui a maw hi in ah, tua teng ah, in tua teng ah kikum hi in ah, tua lai ci ni in ah Pu Do Kham khawng zong om lai suak in ah, tua meeting kinei in ah, meeting a tawm, agenda tawmna lam hong kikoihsak in ah, tua pan a, tua vai ciang a pen kilunglut tek ci ni in maw, in Pu Do Kham mahmah in zong hoih taka hong genpih ciang a, hong kipass suak vet, tua ka bill puak pen hong kipass in, tua pan a i theih ding ven ngei in ah, nang bill aite nangman len pau cih dan hong hi pian pai kei, tua kum pen EC ka lut, ZIUSA EC ka lut cil kum hi pai in ah, tua pan a a len to in tua lai pen, a ut dan a na kilut in ah, lut hun cih bang a tua mah kitan man lo maw. Tua ciang a, a lut a email hong khak lian leh a active hi lian ahih ciang a, zan bang peuhmah phone in a hong lut, email hong khak a om leh pheksa a lutsak lianlian cih dan maw hi in ah, Pasian thupha tawh le mipihte i pankhopna tawh ci ni in ah kilawhcing mahmah in, tuni ciang maw tawh in a million tampi bang a luangphamna a kipia zo suak in, in ka lungkim peuhmah ci ni, tua tawh kisai zong maw in ah, tua ciang hoih taka follow up bawl, hong bawlpih maw tawh, Zomi Innkuan local pan ahi zong ZIUSA Genvai ta nupite a kipan maw tawh, hoih taka hanciam taka tua a na zom toto, gim le tawl tampi tak maw tawh, thatang tampi bia na zom toto te tungah zong lungdam ko phapha nuam ing ei, lungdam ei Pu Thangpi. Tua ciang he Pu Thangpi pen gen pak leng tua lai pen amah Genvai hong lut hong tam peuhmah ta in ah, Sazian lam pen ken zo khol lo ka hih ciang a, tua pan a bangmah hi zong a ci in ah Pu Thangpi pen amah ei mi sungah zum nasem siam mate, a zum a zong kumpi zum a sem hi in ah, kumpi za zong siam hi in ah, bangmah zong nang hih pen nong huh loh phamawh ding hi cih teng tawh aman, hong sang in ci ni, mipi sapihte hong veina tawh hong sang in ah, aman hoih taka hong bawlsak, tu dong ama bawl i, ama bawl dan lian tu dong a kizang to paisuak maw, ama bawl lian hi in ah, tua mahmah zong ama tua zong lungdam ko nuam hang e. Ci dan hi in ah, tua dan a pian nading a Pasian in kei hong zat khak zong tua zong ka angtan mahmah na khat hi mah ei. Lungdam ei Pu Thangpi. Lungdam mahmah ei, Pu Lum, phul na ding leikha pet a cih dan a nang a leikha petpi hi cin maw taw. En Zomi ta ding in ah kei bang tampi tak, mi tampi takin phattuamna ngahna mate, lungmuanna khat a pia ahih manin ah tua angtang mahmah maw taw. In i bang a nasepna hoihte nong patkhiat manin zong ei Zomipihte in tampi tak noptuamna ngah hi cih tua nangmah man zong na muh man zong lungdampih diak ung maw taw. In tomkim cing takin i thu gen dingpi pai man tua Zomi Innkuan tawh kisai, genvai tawh kisai nong hop lungdam maw. En media tawh kisai, Zomi National TV tawh kisai bangci dan a maw taw, bang vision tawh hong pankhia ni a, ci mawk leng bangci dan ngaihsut bangci a, nang i vision bang vision ngah a, Zomi National TV hong pankhia ni hiam cih tua nong, a tomin nong gen thei dia. Ai ve, lungdam ei Pu Thangpi. Hih tawh kisai pen, denai gen mah pen Zomi Innkuan mah ciah kik zel leng in ah. Ei pen Zomi Innkuan USA pen ci ni in ah, a genvai ahi zongin tua ciang a sum kem zong sem ngei in ah. Ai a kei uk taktak le kei kivak ci mai ni in ah, pen media hi in ah. Tua lai Zomi Innkuan sunga, EC sunga ci mai ni in ah, a zong kitangzang in ah, a tangzang pen zong kisuak in tua ciang camera khawng zong Buffalo ka ten ka tun cil vua, mawtaw nangawn lei nai lo a camera golpi khat ka lei hi in ah. Na kung mahmah ngai lai maw. 2011 kum hi in ah, Doctor Do Khup i hong leisak hi in ah, amah, aman Atlanta, amah le Doctor Do Kham in ah New York City pan a Atlanta dong puaksak uh hi. Ka cin omna tua pan a kipan to hi in ah, ken title, kipawlna title dangdang ka neih hang a, a media tawh thuah maw. Media tawh thuah ci ni in ah, a Zomi Innkuan sung ahi zongin ah, tua ciang hi in ah, ZIUSA USA sung ahi zongin, tua ciang ZIUK sung ahi zongin. In tua ciang ZIUSA ED ka hih ciang a, i Zomi Innpi vai ci ni in tua vai khawng hih ding ciang a, tangko lo phamawh cia tangko kei in ah, tua pan a ZIUSA pan a ka pat bangci ding ia, hih news tangkona maw. ZIUSA media tawh news tangkona khat pan ka hi ve vua. In tua pan a mipi thapiakna le mipi lawpna khat thei in ah. Hih mawk pen bangci le kizom to ding hiam, kizom to hoih ding hiam cin ahi zong a, a kisam kipawlna tawh hi mawk ahih ciang a, a kisam vanzat ci mai ni, a software a kipan a na khempeuh pen tampi mah man veve ciang a maw. Kipawlna in pen gentehna in ah tua lai a i zat khat bang, i zat ahih leh kilei ngam lo in ah bangci ding ia, a bang a tute khawng kizang ci dan pian a maw a khahkhiatna. Tua dan khawng a kihi hi in ah. Hih pen vei lo mah men 2018 a ZIUSA pan a khawmpi ciang a ken a kiteelna lut nawn lo maw. In tua pan a kei hong hel nawn kei un cih teng tawh kei lut nawn lo in. Suak taktak a ci mai ni, hih media pen kisam lo mahmah, ei Zomite a ding a kisam lo mahmah ahih manin ah, vai khat om le zong meeting om phot lo mate, meeting kul lo a sep ziauziau theih ding maw, tangzang taka i thaneih zahzah sep ziauziau theih ding. Bang hiam cih leh media nasep pen vai khat om leh meeting phot ding leng tua vai in pen, a vai pen na man ta zel cih dak khat in ah. Hun lap taka i sep semsem ding kisam ahih ciang a cin, 2018 June, July kha khawmpi pan a kei ZIUSA pan a tawp ci ni, tawp ci he, kei kiteel nawn lo. In tua khit a kipan a tua mah sawm i ciang a, a van kisam ding khawng zong kaikhawm in ah, ei Zomi a kiphalte in zong kipia ziahziah ci ni maw. Teng pan a kipan in news tangko lian bel 2018 November kha 30 ni Friday ni a maw, tua ni a kipan. In ah, i mi sung a kisam lua maw, kisamsak luat man hi. In media pen cih taka mah a siam zong kitam, Zomi sungah a sem thei zong kitam in, ahi zongah bangci ding ia, a tawntun ding pen hamsa mahmah maw, ci khat hi in ah. Hei ciangah siam man zong ahi lo hanga pen vei mahmahna tawh ci ni ei, in kisamsak luat manna tawh hong kipankhia cih thu in ci ei. Lungdam ei Pu Thangpi. Hoih mahmah ei, mipite in ah ci mai ni, a diakin ah Kawlpau ahi zongin Mangpau ahi zongin maw, Kawl lai Mang lai sim thei lote in ah ei lai mahmah, ei kam mahmah tawh tu le tu a thupiangte za thei cih mah tawh 2018 pan a ahih manin ah tua pen hoih mahmah. Tua tampi tak zong, kum 7 sungah tampi tak zong gualzawhna zong om khin, mi tampi tak zong kithuah khin. In tua sungah na lungkim mahmah pen khat le nih nong hawm thei dia? Kum 7 sungah mah bang hih media ka sepna hangin ka lungkim mahmah deuh ing, mah cia, angtang deuh ing mate, na cihna mun na tuahkhak khat le nih om hamtang ding ahi tawh nong share thei dia? Ai ve, lungdam ei Pu Thangpi. Media nasep bel ci ni in ah, kei bang ka uk mahmah ka cih mah bangah in nuamsa maw, nuamsa in tua ciang ei mipite in mah tawh i nasep om sunsunte maw, lungdam hong ko a, tha hong piak hong pahtawi ciangin ah ka lungkim peuhmah mah ci ding hi. Na lungkim maw, na gimna bang na tawlna teng bang beng hel suang ve maw, ei mi khat le nih nang cih pen. Tha kipiakna thupitna maw, kammal a thupitna. Ai ve. En tua le tua kum 7 sungah haksa na tuak bang cia, hih mun pen hih ci zaw deuh leh cih mate. Hanciam nuam lai ing cia bang cia, to do list pian khat a mate, wish list ci ding hi a, tua dan khat na nei am hia le, hih dan hi zaw deuh leh bang cia, kimatun zaw ding hi vaw, kei le dan zaw deuh leh tua ci zaw ding hi vaw cia nang i ngaihsut khak na om hia le, tua nong hawm thei dia? Hamsatna bel ci ni in ah, amah tua i ZNTV news genna lian bang pen a news channel dangte dan mah lian hi in maw. In step tam mahmah e, gentehna in a kipatna gen leng in ah news pen kaikhawm maw, kaikhawm. Tun a diakin nidang bang ci ni in ah Kawlgam pan Pu Thang Bawite cih bang, a ciang Pu Khawm Pau, hih tu US pan Pu Khawm Paute cih bang, hia Pu En Lian Paute cih bang, amau puak in ah tua teng patna pan a hoih taka, a lai-a en hoih taka a kisim thei lian ding a gual sitset maw. Hoih ciang a i gual khit ciang a, a sim ding i tanute khak in ah zan khat bang amau simsak in. Tua khit ciang a en zing cia video zaih, video zaih in ah, tua khit cia zaih khit ciang a edit bawl leuleu. Nai lang i gen ding thu bang pen a video nai 1 bang pha maw. In tua teng pen tan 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 ci in ah tua teng peuh zom kik in. Tua ciang a green screen cut in ah, tua ciang a a aw tawh, a thu tawh kituak ding lim khawng kaikhawm cih dan hi in ah. Tua pen nai tua za khah ding i cih bang pen a video hong sak khat veve gik thei ciang a sawm en zo kei leh a rending pen hong sia thei lai maw, in ah kibuai thei peuhmah cih ding hi in ah. In tua ciangciang a bel lungkim huai sa ing, in mailam a bel bang mai zaw in ah hih pen a news tam bang ci ding hi a, a tampi, a hun tampi pia kei zaw in ah, a thupi ciang khat mate zom ding cih bel hanciam nuam mahmah lai ung cih khat maw. In ah. Ai ve. Lungdam mahmah ei. Dena nong gen nasep teng edit hi in, tua sen laite pawl bang nong gen ciang i mitkha bang om dandan in a baih lo zia ding maw. Tua pen nang le no innkuan in a gel i lai in a hat hong sa mahmah ing maw. In tua nong share zong lungdam mahmah ing. Kei bang theih thak, theih lo ing ci mai ni. In video editing bang ka hih ngei lo hang i taka i phone sungah hih nangawn zong baih lo hi. A baih ding bang napi in maw. En, ai ve, tua kum 7 sungah follower bangzah nei a, nang a like khawng na bang ci a, na sim hia le bangzah, like bangzah ngai kei le follower bangzah om ci mate Facebook, a dihkah Facebook le tua lo a dang media platform dat zat dang na nei hia le YouTube zong mata. Ina news i khah khempeuh pen Facebook pana live khah maw. Live khah ina tua banah YouTube ah zong upload in ah. Tun, tu lam ciang a Facebook in a live khem, live video khempeuh hong phiatsak mawk in maw. A dawm lai suak ve ua YouTube a teng hong cian suak in ah. In ah YouTube, Facebook a bel tu ciang teng nih le tul sawm nih le tul giat khong ai tam maw. Wow. Tua he in cin. YouTube bel 30,000 val deuh khong in cin maw. Lo pe he group khat zong om in a Zetin TV group in tua bel 10,000 val deuh khong kinei. Ong request te a kisang manman mian lo hi zaw in a. Ci khat hi. Zomi, cin in a hi news tawh kisai mate. Zopau bek a zang maw. Zopau bek a pau channel a bel a tam pen hoi kha thei ding maw. Facebook lian a maw. Ai ve. Ken, kei ve ken ong dom a lawmte na dong nop na niu hia le. Ong dih ni. Khat le nih maw. Zak na peuh mai. Pu Sawm Lian Ham hanciamna tawh ZMTV ci-in ah, hong kipat cil lai kum nih kum thum bang mi Zomi khempeuh ki-angtang mahmah maw. In ei gamdang omte pawl in bang ci-a tua zahpi-a thupi a, a tuat kha lo maimai khat le nih zong ki-om kha thei. Ahi hang Kawlgam lam ci leng bang bel Kawlpi Tedim cih khong ZMTV news pen amau bang ci-a na hoih taka napi ngaihsut mahmah in a na en tangtang uh cih inn lam pan zong kiza in tua zong a angtan huai maw. In media nasep pen, ei a Zopau, pau lian teng ci ni maw, Tedim Zomi teng lian in a i theih hi in, a mi i tawm tungtawn a i nasepna khat zong maw tawh, view khawng, ahi zong like khawng, comment tuamtuam khawng bang ci-a sipua phit zo zah dong ding a pen i kalsuan ding a haksa mahmah ding khat cih pen i vekpi a i theihsa tek hi in maw. In tuapi mah, sum ngam liang Pu Sawm Lian in a ama ip sung sawk kei a, deihtak nang sep hi mawk in tua pen, zahtak huai le angtan huai sa hang maw, tua gen masa nuam hang in. Tua khit ciang a, Pu Sawm Lian in a pahtawina tuamtuam na ngah khawng om ngel hi ci veng aw. Zomi Person of the Year cih khawng ngah ngei na hia? Aw, hi mai. A thu a 2021 kum maw. 2021 kum a Zomi Innkuan USA in a vaihawm uh hi in a, hong piak uh 2022 Zomi Khawmpi Tulsa pan maw. In a, hong a vote piak lian a tel lian uh bel mi nih hi in a, la siam, la phuak siam mate hi, Phatna Luangkhawm i siapipa Pu Pum Khua Thang Tonsing tawh hi in a, a kei pen hi taka om hi mawk kai cia, a vote khia zong hi a US pan mah hi mawk kai cia maw, in a kei hong ngah suak in a, lungdam peuhmah hi tua zong kei in a, ka mualsuangpi ding khat suak in a, dollar 1,000 tawh hong zuisak uh in maw. Tua lai-a chairman Pu Suanpi hi in a, amah tua zong nakpi takin a lungdam ing. In, ci takin a he i, amah i media nasep ka behlap nop khat ah, Kawlpau Mangpau thei lote ni cih pen, a Mangpau ten ei thu gen, ei society vai hong genpih lo e. A Kawlpau a news gen i cih ten zong ei society vai hong genpih lo in a. En pen, ei pau tawh i gen leh ei society sung mate, ei community sung thupiang hi in a. Ei bang ka focus pen Kawl Zogam mate, Zogam ka cih ciangin a, i Zogam Chin State ahi zongin a, Mizogam ahi zongin a, a Lamka lam ahi zongin a, cih bang mate, Zomi tawh kisai pen ki-focus ahi ciang a, in a Mangpau Kawlpau a thei phial zong a pen tua ten ei society sung pen hong focus lo suak in a. Manpha sa peuhmah in, tua ciang tua lai pen a kimanlah lo, a kizom to zo nawn lo suak in a. newsletter khong kibawl in. Tua newsletter bang hi tengah Tulsa pastor khat in ah laibu, pawlpi laibu khat bawl in ah, tua pawlpi laibu sungah tua newsletter mah tawh amau pawlpi vai a kigen kanna khat bang pen aman a tua lian, original lian a scan bang ci ding a, scan in a tua na guang sitset maw. Ka cih nopna tua dong a bang ci ding a mipi in ah hong ki-recognize na bang ka lungkim peuhmah maw. In tua leh. Tua banah, tua bel hi news mah hi in ah, kei bel ka lunghimawh tam in ah, mi a hehpih om le hehpih phadeuh. Tua ciangin ah lawhcing om le zong lungdampih phadeuh ci khat maw. Cih teng hi in ah, i Zogam sungah a diakin ah sum donna maw, ZNTV min tawh sum donsak in ah, tua pan a hawmkhiat kik cih khawng zong kinei in ah, a thulu tuamtuam tawh ci ni in maw, a lawhcingte lungdampihna ahi zongin ah, cidate natvehna ahi zongin ah, Pu Cin Sian Thang bang ka lungkimna ah amah hong dam lai ngiat a lungdam kohna ci ni, a pahtawina sumtang kikhak kha in ah, tua lo, mimal in a ci leng Doctor Do Suan Mung zong nusiat ciang a sih galna cih bang mah tawh. In tua leh Lentong Pauno a inn neih zawh nading a, a kivaihawmsak suak in amah sawtpi a om theih loh hang maw. In cih bang tua lo hi, lasiam gualzote zong in tua ciang laipil a gualzawhna ngahte cihte pawl. Tua ciangin ah Oman gam khawng a cimawh kei un ciah zo lo in ah, a sum om kei leh a pute in phal lo cihte pawl sum tawh tankhia ci ni in maw. In tua dan a i hih pen, tuni ciang a dollar in a cil tua leh Zogam salphate a dei don maw. In Zogam salpha bang 10 val tak a na kivui hi mawk in ah hun sawt lo sung a. In tua teng khempeuh a gawm in ah dollar 300,000 val deuh a kizekkhia suak maw. In tua zong ka lungkim ci ni in ah, a hoih sep khak maw, ka lungkim mahmah na khat hi. Lungdam huai tuk mai, thuneu kei maw. In lawmte na dot nop lai leh lawmte hon pia to zel ni, ka theih nop teng lian gen kha ci. Den Pu Mang pi in dot sawm vo. Pu Mang Sen maw, Mang Tegel, khua kipan ding nu. Hei, dotna bel kei na. Ya, Pu Sawm Lian pen amah thupi na mate, hih banga pahtawina ci khawng man bawl kawikawi zel in a maw, a hun zui a. In hih bang, ko bang tua laka a kihel kha khat vei nung kum sawn ei a. Hua Glen Pool ci, Community Center in tua lai khawng a zong a man, i business neite cih khawng maw, tua khawng pahtawina cih khawng a kipan a man bawl zel in a, tua zong thupi sa mahmah ing maw, tua comment a pia nuam hi zaw ing ei. In hih banga i makai lakah maw tua mi pahtawi siam le cimawhte a ding dena a gensa mah banga mate, dong tuak ahi zongin a haksatna tuakte a dingin a sum donsak cih pen amah mah a lawhcing pen in tuat mai phial zong a tua laitak bang maw. In ZNTV tawh ci a muhngetna i hih nak a le pen bangzah hiam khat mate, a lompi khat mah a kingah den hi mawk in a, pawlpi tuamtuam te khawng sang bang ama bang tua laitak bang lawhcing mahmah a ka tuat pawl hi. Tua mah gen nuam hi ing ei, lungdam ei. Lungdam ei Pu Mang Sen, Pu Mang Pi. Ei, lungdam ei Chairman Pu, hun nong piak. Ei, kei a zong bel dot ding lamsang hi la khol kei zaw in a, lungdampihna hi zaw in cin a. Nung in a, December kha sung kum 7 cinna anniversary khat hong sam kha uh in a, kei zong va kihel kha ing in a, an le tui a lim mahmah tawh khat le khat tha kipiakna tua sung na kihel kha thei ing in a. Zan maisak le kum 7 na cing ziau hi mawk in, ZNTV nasepnate ngaihsun kik in, sut kik in a, dena a gen tak mah in a, i minam sungah thu khat la khat le kisap khat peuh a om tak ciang, kipawlna lianpipite zong om sam ahi zong, na khat peuhpeuh hih zenzen theih a om lohnate tungtawn in a man hong hih zenzen, hong hih samsam in a kisapna tampi tak pen minam sung a taksap mataw hong huh hi, kitangsapnate hong huh zo mahmah hi cih tua ka muhna hi inah. In, amau nupa lian pen mi zong huai siam uh, mi zong hopih siam uh sang inah, nidang bangin a zong Tulsa khua sung khawng hi in, USA sung khawng hi inah, Pasian nasemte ahi zong kaite, khuanu khuapate kua kipan kuamah peuh kaikhawm zo pek tham lo inah, a tuni ciang dong mah ZNTV tanute bang lawp thei mahmah uh hi mai inah, volunteer ding pen ci hi inah, a tun tak ciang inah kimanlah tek ta inah, leitung sum le pai tawh kihuai ding hi leng zong hun pia zo lo ding tampi tak om kawmkal ah, amau tawh kithuahte pen tuni dong mah lawp mahmah, nungak tangval khangno kuamah peuh hi inah, piakkhiatna zong la hat thei uh. Tua ciang hun mahmah zong pia zo uh suak inah, tua mahmah lian a pen Mangte pau le human skill mataw, sisan hi siam sa ngiat ing inah, thupi sa ngiat ing cih tua comment le ka lungdampihna tua teng gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei le, Pu Khat Thang ahi zong, Pu Mang Sen ahi zong, Pu Mang Pi ahi zong maw. En, Pu Sawm Liante peuh mah community service hoih mahmah maw. Mi minam deihsak mahmah diak a, vei mahmah, amah le amah zong ci sam inah, vei deuh ci ni. En, sepna khat la citak mahmah inah, tua pen etteh tang mahmah maw. En, minam makai khat a zong tawlkhat Zomi Innkuan USA nong sep khak pen ei minam a ding hamphatna zong hi mataw, cih tua zong theisak nuam ing ei. En, i hun a hial bawl lam in mate nang i saih pen. En, a tawpna lamah nang na gen nop velvel, mipi hong ngaite inah theihuai hi ci a na gen nop velvel thu nih le thum om leng gen, tua khit ciang nang khupna nei le cin mate nang, media tawh kisai genna. Ai ve, lungdam ei Pu Thangpi. Inah, tu lam ciang pen media nasem a tamzaw ci ni, hi tengah zong sia vive hi maw khang inah, ia Pu Mangpite, Pu Khat Thangte maw, ia Pu Suan Kim zong ci ni, ia in YouTube na ki-focus kha lo inah, Facebook veve tawh hi inah, i live khempeuh pen Facebook a te bang YouTube ah na kem kha kei leng a bei ding suak in maw. In mailam ah pen Zomite inah tua dan i kipat sawm le YouTube mah bulphuh ding inah, tua ciang khat le khat zong bangci ding ia, ki-follow ding mataw. Tua tak a tha kipia ding in, ia beisa lai bang YouTube ah i koihte bang ci ni. Inah, Cawngia, ken mi a ka et ciang a Cawngia lut pen nopmawhsa ka et ciang a koih vet lo e. Tua pen koih sawt pian ciang a koih sam leng hoih tam maw ci, pawlkhat lawmte zong koih leng hoih ding maw ci, kician hong pia ngeingai inah. Sia Mung Tawng in ZNTV pen Cawngia om lo in zat zak, zat nuam, ngaih nuam mahmah hi cih ciang koih ngam lo kik e. Ci khat hi inah. Mailam ah Zomite mataw, hi vi, khat le khat tha kipia ni, hi tengah Pu Khat Thang a zong om ding, Pu Mangpi a zong om ding, Pu Suan Kim a zong om maw, tuate pen. Nana follow na bawl tangtang un mate, comment ahi zong na hoih tak inah. Ei a dia, ei lam pan a bei tua om lo ahi te maw. In tua mahmah tha kipia ni cih leh, tua ciang inah, tua ciang i tun theihna ding maw, inah ka innkuanpih nu, Nu Zam Nu tung mahmah zong ka lungdam maw, amah pen vai khat peuhpeuh ah ka kithuahpih uh pen ci ni inah, tamzaw ka nungakte, nungak vive hi mawk inah, amah ka innkuan nungpa kei bek tawh lem lo dia maw. Inah, amah tawh ka om ban uh zong na tampi tak ka lem suak maw. Inah, ka tanute uh bel Pasian thupha pia inah, tu ciangciang a nuak tai, bangci le un nawn keng cia khasia tawp ci zong kuamah om lo maw. Amau i mimal ci ni inah, in pasal neihna tua hi zongin, tua ciang inah nasep tuamtuam, pilsinna tuamtuam tawh mundang a pai hi zong inah, a manlah mana hong kihel, hong active zo nawn lo. Hi bek uh inah, tua lo hun a neih sunsun vua pen bel ahih leh, hong bangci ding ia, hong panpih mahmah uh in, amau panpihna tanu teng khempeuh ci ni a, manman lo leng zong pawlcing inah, amau i hong kipiakkhiatna hanga zong tua ciang kitung suak inah, tanu a sem ngei khempeuh tungah zong nakpi takin a lungdam ing. Cih tua teng gen ning ei, lungdam peuhmah ei. Lungdam mahmah ei maw, Pu Sawm Lian, Zomi National TV tawh kisai tomkim cim takin mate gen lai ni ci leng bel gen ding tampi tak om lai um ing in maw. En ahi zong tomkim cim takin ZNTV nasepnate nong hop manin lungdam mahmah maw. En na cih takin i Facebook page te ki-follow sak ding, tua khit ciangin ah YouTube te subscribe bawl sak ding maw tua. Tam lo i ciangin khat le khat tha kipiakna, a sum bei zong i tuan sam lo i te maw, in tua i hanciam ding mipite in zong maw tua. In tua ciang zong thu hong pai kiau le zong kithei lo hi ei, thu maw. In kei bang a tua dan a tom kiau hong paite pen kei a dia senpi mahmah na khat, bang cia a zing khat hong lak e maw. In subscribe tek ni YouTube te, tua khit ciangin ah Facebook te zong follow lo hih sak ni cih maw tua. Tua khit ciangin zong ZDF ai zong nong follow dai ung, tua hong ngen nuam ung maw. Tua khit ciang YouTube zong channel kinei in ah, YouTube channel pen @ZDFI 2030 hi pai in ah, tua tak ah zong subscribe nong hih sak ding uh cih maw te. Tampi tak bel video om nai kei neng, tua a beisa hun a ki-live te a tomtom a ten dingin kibawlbawl cih hi phot maw. Kipat sawt nai lo i ciangin ah live stream pen kingah pah lian nai lo hi le kilawm maw tua. In neng khat ngak kul cih khat hi. In ai zongin ah na subscribe sak leu cin thuthak tampi tak hong kihawm sawn ding hi cih tua zong maw tua hong theihsak nuam ing ei. In lungdam mahmah ei, Zatin TV nasepna mailam ah i biak Pasian thupha hong pia hen la, hih sangin ah zong a tangzai zaw, picing zaw in ah, Zomite a ding bek hi lo, minam dangte in zong hong piat lawhna hi nadingin ah biak Pasian thupha hong pia ta hen uh maw. No nupa tung ahi zongin ah, naseppih a lawm le gualte tung, tua ciang ei Zomipi a ngai, a za ngai khempeuhte zong thupha ngahna hi ta hen ci-in ah tua tawh Zatin TV vaikhum ni maw tua. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Ai ve, tua hong ente maw tua hehpihna tawh na na share sak lai uh maw, tun news lam, Kawlgam election tawh kisai, tua khit ciang den ciangin ah Pu Mangpi in ah collaboration le coordination tawh kisai. In tua khit ciang Zomi Innkuan USA chairman pu in zong hong join ding cih khat zang in ah, amah den ciang hong join khan, tua khit ciang Pu Suan Kim in zong US new vai. Tua ciang ah Pu Mang Sen in ah technology maw, advanced technology le Zomi vai hi ngiat ei. Tu laitak AI Zomi translator cih khawng puan maw, tua khawng hop ding. I bil ke na phah ni cih di lo na maw tua. Ai ve, tua hi leh tuna Kawlgam election tawh kisai maw tua hop theih ding, mipi theihhuai ding thute hong gen ning in ah Pu Khat Thang, chairman Pu ZDFI chairman Pu Khat Thang sam a hun a piai pah ni. Happy New Year, Zomi khempeuh lungdam ei. In Kawlgam election vai pen i theih ciang a diakin ah ei tawh a kisai Chin State sung Zogam sunga kiteelna tawh kisai lim gen deuh ni maw. In i SAM kumpi in ah Kawlgam election pen a diakin ah khenpi thum suah in ah kiteelna bawl ding a ci uh. A khenpi khatna pen a beisa December 28 ni in ah hong bawl takpi uh in ah, tua ahi ciang khat amau i lametna tawh kizui in ah lawhcinna ngah ung ci in ah SAM kumpite in ah pulakna nei uh hi maw. In tua tawh kizui in ah Zogam, Tedim gam ah zong, Tedim gam le Khalkha gam ah kiteelna kibawl in ah, hih tengah lawhcinna a tangkona, a confirm-na ci ni maw, amau Kawl, amah i Election Commission te genna pongsan seku ci uh in ah, hih a ki-confirm khin, Commission ten a sai khin uh maw, man mah hi ci-a a saisa uh teng tawmkhat en suk ni maw. Khalkha ah Pyithu Hluttaw i cih Congress ah U Van Ni a kici pan ah, USDP ahi tam maw, aman gualzo in ah Khalkha panin ah U Van Ni Pyithu Hluttaw Congress maw. In ah Tedim panin ah Pyithu Hluttaw ah Salai Aung Pi USDP hi pen, Khalkha le Tedim Pyithu Hluttaw Congress te hi uh maw. A lawhcing. Tua khit ciangin ah Amyotha Hluttaw i cih Senate hi pen district zui-a mi khat ta FPTP inah dinginah a kiteel hi a, hih dungzui inah Tedim District ah, Tedim District i cih cianah Tedim le Tonzang a kigawm hi inah, hih Amyotha Hluttaw ah ZNP, Zomi National Party paninah Pu Pau Lun Min Thang inah lawhcinna ngah hi maw. Tua khit cianah Khalkha District paninah, Khalkha District i cih cianah Khalkha le Thantlang kigawm dinga, tua ah U Thala Thang, Thala Thang, a Kawl lai-a a tu hin, a Zolai in koi dan lian ai diam thei khangin, U Thala Thang USDP inah lawhcinna ngah hi maw. Tua khit cianah Pyine Hluttaw, Pyine Hluttaw i cih i Chin State paninah, Khalkha paninah a dem USDP party paninah lawhcinna ngah Zomi tua i Chin State CM pa mah hi inah Dr. Vung Suan Thang inah lawhcinna ngah hi maw. Tua pen Chin State Pyine Hluttaw hi. Tua khit cianah Tedim paninah, Tedim myone paninah lawhcinna ngah thak pen ahih leh Zomi National Party paninah Pu Pau Za Lang inah lawhcinna hong ngah hi maw. Tua khit cianah Tonzang Pyithu Hluttaw a zong a hun zui inah mailamah kiteelna hong kibawl toh thei a ahih leh Pyithu Hluttaw paninah Zomi National Party inah pel loin za a za phial genkholh theih maw, zo ding hi cih i genkholh thei a, tua UEC tenah hong confirm khit uh cianah Zomi National Party paninah Pu Bob Tuang pen hong lawhcing kha dinga a lamen hi hang maw. In Cuten me i cih Pongsan Senga ciu inah, ahi Cuten me a kipiasa Tonzang a ding bang zong honkhat a om hi inah, tua teng bek kisim ziau hi leh zong Zomi National Party pen hong lawhcing ding dinmunah kiom hi maw. Tua ih cianah tutung kiteelna ah SAM inah bang zahta inah hanciam inah, mataw, amau thuneihna la nei, sum le pai la hat, a bangbangah na khempeuh hat mahmah uh hi mah ta se leh, amau party ahi, mataw, USDP lawhcin nadingin nasia takin a hanciam in hi mah ta se leh, tutung inah Zomite kipumkhat inah i pankhopna pen, mataw, Pasian in thupha hong pia inah lamet ngam loh zah phial a Zomi National Party pen a kilawhcing hi mawk hi maw. In tua hi inah lamdang mahmah inah hamsat hun, lawhsak hun, mataw, gentheih hun nangawnah Zomite i pankhopna kilang takpi inah minam tuamtuamte, Kawlte, mataw, ahi galkap kumpi muhna mahmah zong, Zomite maimai kei ve, mataw, Zomite kipumkhat uh ei, Tedim Khayai i cih pen Zomite i mun le mual, Zomite i nemi taktak hi mawk ei ci inah hong theih neihna khat uh tutung kiteelna ah bangci ah kilang tangtak inah a phut zo, a lakkhia zo suak to ih cianah lungdam huai, angtan huai mahmah hi cih tua gen nuam hang ei maw. Inah hih bang inah Taiyinta Nainganyi Party sungah a lawhcing pen kitam khol lo inah tua sungah Zomi National Party pen ahi ciang khat lawhcing hi hang, suak taktak inah, mataw, khua tuamtuam pana vote pia dinga hong paite pawl launa linna om lo inah suak taktak inah hong pai theihna Tedim ah vote bang a khehuan thei hi leng, hih Pyithu Hluttaw i cih Congress ah zong ZNP in a kizo ding dinmun ah om hi maw. Ahi zongin ah lau thawngna tuamtuam tawh Zomi ZNP a vote ding a, mataw, cuten me tawh ahi zongin ah, tua ciangin ah vote ding a, sayan a pia khin Zomi tampi tak pen hong pai thei lo ci ni maw. Tua teng bang hong pai kim hi leh Zomi National Party in pen a thum a, Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw, Pyine Hluttaw a thum a, a kizo kingkeng ding, a kiluah khin ding dinmun a om hi hang maw. In bangbang ahi zongin ah tutung Amyotha Hluttaw le Pyine Hluttaw a lawhcing i hih ciangin ah, hih bangin ah gualzawhna hong pia Topa tung i lungdam a, telcing tangmite, i MP te in ah maban sahpi, maban hau lua mahmah ding uh, a sep ding uh, a bawl ding uh, dawi havang kawmkal ah ci mai ni maw. Na tampi tak, tunglam nuailam kizopna tampi tak khantoh nading, mataw, na tampi tak hong septoh ding uh kisam lai ding ahih manin ah, Topa in ah i tangmite thupha pia, cidamna pia a, gam le minam khantoh nangin ah na tampi hong mapan zawh lai nading uh thungetna kuakua in ah phawk tek lai ni ci-in ah gen nuam hang ei maw. In, tua hi in ah Taiyintha Party sungah a thangah huai mahmah PNO, Pa'ai Amyotha Aphwai Chok ci ni maw, Aphwai Si, Aphwai Chok te bangin ah a vekpi a Taunggyi le Luai Len, Luai Len maw, Luai Len myone le Taunggyi myone a bang Pa'ai Amyotha Aphwai Chok te in ah Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw, Pyine Hluttaw a vekpi a zo giap uh in maw. Tua khawng zong angtan huai mahmah. Tua hi in ah mailam ah Zomite in ah khiam het lo a, i minam party mah dinpih lensuak tinten a i kalsuan zawh leh lamet om mahmah, i gam i minam a dingin ah lamet tampi tak nei to semsem lai hi hang cih tua i thangahna le i lungdamna tua teng gen nuam hang maw. In Topa in ah Zomi khempeuh a hi liailiai ding, a tonkhawm liailiai ding, mataw, khat le khat kikengsiah ni lo a thapai lo dingin ah i ngimna, i tup, i sawmna, Zomite minam lian, Kawlgam ah minam tuamtuamte tawh liangko kikim ding, mataw, tan kikim ding, tua dingin ah a maphu zo dingin ah Topa in thupha hong pia hen la, Pasian in ah Zomi National Party zong hong phungvuh semsem hen la, hong kepsak ta hen ci-in ah tua teng kei kiang pan i election vai tawh kisai news hi in ci ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khat Thang, zak nop mahmah ei. Tu Spring Revolution pen kipat zawh bang kum 5 bang hong naih to hi ta maw taw. En bangci a ni biuha a khel hun zong hong hi pian ta ci mai ni, i langte i do dan ding maw. En tulaitakin ah ZNP ahi zongin ah Taiyintha party te pawlkhat bang zong a ngah zo lo om mate, Yakhaite bang zong hih kesa ngah zo tuan lo cih zangin ah ei langte le do dan ding, tua ciang ei le ei mun pen ei man nei ang cia i lahkhiat nading silent movement cia, silent, non-violence, silent ci mawk, non-violent a i lahkhiat nading mipi tungah a hoih penpen, bang cia thau, bang cia thau hi ui pen mata, tua hi ci kei bang muh ing, kei muhna maw. En zong pawlkhat a ding bel tua muh kha in ci nei zong ZNP din khak pen Pasian ah pha sai ding hi. Ahi zongin ah haksatna tomtom tampi tak om lai ding ahih manin ah a makai khangnote zongin ah a Zomi mipihte in ah thai piak theih bangin pen hi mate. Dena Pu Khat Thang cih bangin ah kinawk lo, kikengsiah lo ding. A hoih lama kamdam tawh ci mai ni, kigen le hang i ma zang zaw ding. Mailam hun ah khangthakte a dingin ah bangci a cidam vai, nuntak gimnam vai, i gam le lei a ding hoih zaw ding hi cih tua mah tawh thakin ah kihanthawn hang cih tua kitong behlap ning ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khat Thang, Kawlgam election tawh kisai nong gen. In a ban ah pai ni a, Pu Suan Kim in zong ong lut ta in maw, ahi a Pu Suan Kim a pen neng khat khol lai ni na. Pu Mangpi, nana share sak om maw, cia Pu Suan Kim hi a US tu laitak a so velvel thu a man a na sim hi na tong kha ang gen dingin maw. Tua khit ciangin ah, tua ma in ah hiah Pu Mangpi in ah collaboration le coordination tawh kisai ama i lihla zia, ci mai ni, ama i simzia teng hong hopkhiat ding tawh hun a pia hi ni. Mangpi, hun na ngai ta ei. Lungdam peuhmah ei, Pu Thangpi. Tuni thu le la ngai u le nau sanggam nu le pa kuamah peuh a masa in ah kum thak thupha, kum thak cibai ci-in ah hong noset masa ing. In ah tuni pen ZDFI makaite in ah kithuahkhopna, sepkhopna, pankhopna cih tawh kisai a Mangpau in ah collaboration and coordination cih khat hong gensak uh in ah tua ding in ah, siam in a siam ta kei leng. Hiah PowerPoint presentation khat tawh hi leng in ah i mawk gen sang in ah a kiciamteh thei zaw diam cih khat hi in ah. Ka screen share pen a kilang hia, kidawk hia? Dawk nai hia? Dawk tai. Dawk ta maw, okay. Okay, okay. In paisuk samsam ni in ah, a thu in ah minute 5 sung khawng zawh ding hi in cin ahi zong. Minute 5 sangin a tawm khat a val le zong theisiam un la. Kei zong tawm khat lai a khen ahi ding ka cih leh, ko mawsang hong nuam zaw pian in ah nai 3 nai 4 sung khawng na na bei ing in ah, thei lo kal hun hong bei ziau in. Ahi zongin ah i kigenna hun sau le zong i gen hun khawng zong tom thei zaw i ciangin ah, a hoih dingin a lamen ni in ah, paisuk pah samsam ni in ah, khatna pen ah, slide khatna, collaboration and coordination ci-in ah, thulu hong kipia hi in ah, ei Zolai in ah ka na lehna pen sepkhopna le panpih, seppihna ci-in ah na koih ing in ah, collaboration i cih tak ciangin ah, coordination tawh kibat loh na deuh khat om in ah, collaboration cihna pen ah tupna ngiamna khat a tangtun nadinga semkhawm, kithuahkhawm, pangkhawm cih thu hi in ah, a diakdiak in ah lungsim lamsang, khua ngaihsutna lamsang hi zaw pian ci mai ni. Tua lamsang a pankhopna, sepkhopna hi zaw hi. In ah tua pen ngiamna tupna khat a tangtun nadinga a team pi a sepkhopna collaboration hi in ah, a hiang coordination cih leuleu pen midangte tup le ngiamnate a tangtun nadinga huh panpih cih hi leuleu. Hih pen bel ei va pa lian lo a hiang, i ngaihsutna, i ngiamna, i tupna khawng zong kinai, huhhuai banghuai ci-a i ngaihsutte tua a va kipanpih, tuate pen coordination ci-in ah na na koih ing, na na khia ing. In ah hih tengah mipilte thungaihsutna nam nih lak sawm hang in ah, a diakdiak in ah Kawlgam pen India, leitung a mi tam mahmahna India le leitung a mi tam mahmahna Sen, yincim uh civilization panin ah zong leitungah a na lui mahmah, a na masa mahmahte, Sente bang BC 3000 khawng pan phial in ah kipan in ah kingaihsun. Tua bangmah in ah India zong biakna bulpi mah tawh Hindu ahi zong, Buddhism khawng ahi zong a kipatkhiatna hi in ah, gam lian mahmah le gam thupi mahmahte uh ahih manin ah, amau hih bang tawh kisai in ah koici dan in ah na zang uh a, bangci dan in ah ngaihsun uh hiam cih kei muhna, kei research tungtawn in ah tawmkhat hong gen nuam ing. In ah bang hang in ah hih pen tu laitakin ah thupi hiam mah tawh, bang hang hihte pen hih huai hiam, ngaihsut huai hiam cih tak ciangin ah a thulu tawh paisuk ni in ah. Pu Mangpi, na screen nong golsak dia, ya nuai a slide pen. Okay, okay. Okay, ya. Tua hi leh. Ka lem hia tun? Lem tai. A nin bel ke deng khat bel gol deuh ma. Hua lam panga pen. A no, na share pen na khat lam ahi zaw dia maw. Oh. Exit tua zang exit thei lelel sa mel. PowerPoint a tunga hua save icon pana thumna ya. Hua tak tang ai le presentation icon. View maw. Ya tunga save hua slideshow. Pen a. Hua. Dena hi pen ma hi ya. Oh, hi maw. Hua tung pen pen a pen a hi ba lo ya. Tung pen pen a redo undo te ke ya. Sandbar tungah. A sandbar tungah. Top right corner. Top left corner sok ve. A tungah save icon om, tua tungah kah to lai le, tua gei pana. Next. Oh, hi pen maw. Ahi hia le, hong lem hia. Kibang veve ia bai. Kibang veve ia. A nuai a screen, ahi na tak lama screen pa view option a tua tawh drag le cin neng khat a lem zaw deuh diam maw. Hoi e. Kol suah le le tun kimu e. Nuam e. Na no bel kimu ven maw. Ka no muhsak kei le cun hoih ding ven a. Dena da ni le cin le le. Ok. Dok a hoih ta ia tun. Hoih maw ta. Na no kisel thei dia na khat phei le cin. Khawl diu, khawl diu. Na na ngak lai maw, go ko kisin kawmkawm lai hi ung ei. Kisin na hi. Ba update dei ei cia maw. Kei bang ka theih tawp le tu hun na kibang nawn mel lo e. PowerPoint lo. Tua video gei a pen hoh ahi dia. Pen maw. Tua video gei a pen e, tua pen lo a lampang a pen ahi dia ma ci. Nuai. Pen maw. Tua pen. Tua gei a. Ai lo kibang. Kei deuh e. Hi ciang e le. Dena da ni le lo neng khat a zoom, ong zoom out le cin kol deuh ding in maw. Dena na hi masak da dena. A tungah right left corner ah show task a cih, unshow a ngah de. Tung penpen left. Kei ah vei lamah. Ahi hia, a lem hia tu. Lem e. Tua lem e. Lem lian maw. Nop lian e. Siam mahmah ci. Hei, sinna hi tua pen sinna. Kitel mahmah ta hi tun. He, he, he. Tua hi na, bang hangin ah kisam hiam mata cih tawh pan kik ni na. A khatna pen, Zomi influence depend on coordination, not population size. Ci hangin ah, den in ah gam lian mahmah nih. Mi tan tul val, billion khat val gam lian mahmah nih. En kawmkal ah a kiom bek tham lo in ah a Kawl mite le a dang minam tuamtuam dangte khempeuh tawh teh in ah zong Zomi kicite pen tawm cih taka kitawm le mata lawmten zasan mi a zong ong kawi le zong kicing lo phial ding dinmun a kiom hi in ah ahi zong, minam khat a i suahtak zawh nangin ah minam dangte tungah huzap i neih zawh nadingin ah, mi tam zong bel thupi sam mah ahi zong mi i tam kei phial zongin ah ei teng pangkhawm le hang manpha ding hi cih tua hi in cin tua dungzui in ah i pankhop i siam ding cih tua khatna hi in ci. Tua ciangin a nihna pen history shows unity creates power. Tangthute i sim kik ciang i et kik tak ciangin ah a kithutuakte mah in ah thu nei zo, hatna power nei uh hi, kithutuak kei leng lem lo hi ci. Tua a nihna hi in cin a thumna pen division weakens political voice. Kikhennenna, mata kikhennen, a kikhennen te in ah nai ngai a pen hu kinei zo lo. Den in ah i pute in zong gen tek uh in ah, ZNP bangah deihtakin ah, tha pia in ah voh khe ngeingai le hang eite i voice, eite i aw, i hupi pen lian mahmah ding hi cih tua hong genna tua thu ahih manin ah tuni in ah Zomite in ah coordination le collaboration pen nakpi taka i zat ding kisapna tua tawh kituak in ah a gen hi ang ei. In ah hih pen a lim ding a kong bawl hi in ah tulai AI hun ah mata na pen a lim khawng mah tawh Kawlte pau le pone te kuah phaw pia va cih khawng mah om le zong a nuam hi in ah a lim tawh tua kong lahna hi in ah, Zomi lian le tangte khut kilen in ah lam khawm in ah la sa khawm in ah na sem khawm hi cih tua lahna hi in cin i tam pah zuahzuah kei zongin ah pang khawm le hang mi lakah leitungah huzap nei zo ding hi hang cih tua gen nuam hang ei. Tua ciangin ah Indian philosophy lam tawh bulphuh ni in ah Indian te in ah, India kalate in ah Dhamma cih khat na nei uh in ah Kawlten zong Pali pana na lak uh hi ngel in cin, Sanskrit tekatha khawng pana kila hi in Dhamma cih pen. Ina, a Manglai in a bel Dhamma means duty aligned with moral order ci ina, ei Zokam ina ka na tei ina, Dhamma i cih in mihing nunzia, Kawlkam ina kucin tei a, thuman tak tawh nungta a, vaipuakna, vaipuak lakna ci ina, thuman thutak tawh, maw taw, gina tak tawh nungta ding, tavuan pen limtaka sem ding cih tua i kucin tei a tawh kituak a, i mihing nuntakna kucin tei a tawh kituak ina, i tavuan i zawh ding cih tua Dhamma pen a na bulphuh mahmah uh hi cih tua gen nuam hang. Ina tanglai ina India zong amau mi pen na tuamtuam na om ina, a diakdiak ina amau nasep tawh kituak ina, panmun tuamtuam zong na kikhel uh ina, makai zong om, tua ciang ina sumbawl zong om, tua ciang ina gammi minautang zong om hi ina, a makai ten zong makaina sem, maw taw, sumbawl ten zong sumbawlna sem, tua ciang ina gammi ten zong amau na sem tek uh ahih man ina kuamah kinawngkaisak lo maw. In leitung a pen ei ganda, ei sep ding ahi lopi, mi sep ding khawng va sai zel, va hih suk, va hih to, va sai suk, va sai to cih pen ina, i minam sung, i gam sung, i society a sung a buaina hong piangsak ahih man ina, India te na tua pen a na zang uh hi cih tua khat gen nuam hang e. Tua ciang ina, when duties were honored, society remained stable. I vaipuakte limtak ina i zawh tak ciang ina, tavuan i lak tak ciang ina khua le tui ina zong nopna daihna, ki-it kilamna ngah zo hi cih tua tavuan a thupi mahmahna gen nuam hang e. Tua hi ni pan ina bang tingkhansa la ding hiam, bang sinna la ding hiam cih tak ciang ina, makaite ina na i sep tak ciang ina minam bup ai dinga sem ding, ei mimal hamphat nading ina sem lo ding hi hang cih tua India te i philosophy tungtawn ina a sin hi ni. In Indian te na a kimakaihna uh a zong, tanglai a kipan ina amau a na kimakaihna uh khat na om ina, panchayat ci ina, panch a cih pen nga cihna hi ina, panchayat a cih ciang ina five council maw taw, mi nga kikawm, kikumkhawm, five council cih dan pian khat tungtawn hong pai dan hi ina kammal. A Manglai ina khatna pen village councils govern through consensus ci ina, khuata khawng ahi zong khua le tui khat peuhpeuh a ki-uk, a kivaihawm uh tak ciang ina, mikim tangpi tangta vekpi a thukim theih ding tua khat vaihawm uh hi maw. Thuneite khat le nih kikum ziau ina amau thu tawh hih gawp cih hi lo ina, a thuneu pen khat, minautang mahmah khat ina zong a lungkim zawh kei, a tel zawh kei le tua teng dong mah i lungkimna consensus a cih pen tua hi ina, tua ngah nading ina hanciam uh hi cih tua village council te vaihawm zia. Tua ciang ina a nihna pen decisions were local, inclusive and respected ci ina, thu le la khensat tak uh ciang ina zong amau tual, amau mun, amau mual, amau veng ci mai ni. Tua dan a a neuneu ina khensatna bawl uh. Tua sung pan ina zong a numei pasal ahi zong a kua kua cih dan pen kideidanna om lo ina, a huam thei, a kua a huam kim thei pen ding ina khensatna bawl uh a. Tua ahih man ina tua khensatnate pen a neu lian ina zahtak uh. In tungsiahten tua na ci vo, ci a khensat suk ziau hi lo ina, amau mahmah in zong gentehna khuasungah lampi khat sial ni in tua ci ni, tangtha kuan ni cih le zong, kumpi lam pan ina tangtha na kuan kei uh leng kigam ding hi cih lamsang hi zaw lo ina, i khua i tui a ding ina lampi ding hi mawk ahih ciang ina, i kuan loh phamawh hi, i hanciam loh phamawh hi cih amau mahmah i khensatna le amau mahmah i kihelna ahih man ina, miten tua khensatna pen zahtak ina sem tangtang uh maw, zui tangtang uh hi cih tua India kumpite zat ci ni. A thumna pen disputes were resolved internally ci ina, mihing kipawlna pongpong maw taw, innkuan sungah maw taw, u le nau sungah, beh le phung sungah, khua le tui ah, pawlpi ah, koi ah mi i om nak leh maw taw, khat le khat kisukha ding, kibuai kha ding, kitelkhial ding a om thei den thu hi ina, thubuai a om tak ciang ina a pualam tun lo maw taw, a zum kawng mang kawng cih hi pah vuanvuan lo ina, amau sungah kikum ina tua teng pen vengsak uh hi ci. Tua hi in hih tungtawn ina bang sin ding hiam cih leh, grassroots unity creates durable political strength ci ina, khuatual a Kawlpau ina a chi khan luran sa, a uh chi a niam pen pan ina minautangte ina, te tungtawn ina kipumkhatna in maw taw, sawt a kimang ding, naingai thahatna hong piangsak zo hi cih tua hi ina, top bottom le bottom up a cih thapai den kei uh. Tu hi India te in ah a na zang mahmah uh na hi in ah, mipi nautang mahmah lungkim photphot ding in amau i khensatna le amau teng kithutuak photphot le gambup nangawn zong kithutuahna piang hi cih a nuai lam pan a pattohna hi. In hi zong panchayat a meeting uh mitkha suak ding in ah man kong koih hi. Innsentia pai leuleu ni maw. Innsentia pen philosophy uh, amau a pen Confucius tungtawn ang pai hi in ah, Confucius i cih pen Sen gam a bata i mata biakna khat zong la hi, philosophy mipil mahmah khat zong hi in ah, hi Sen Confucius i thugen tampi tak pen tu dong mah a Sen gam Sen mite in ah zong a cin uh hi in ah, amah i gen thupilte tungtawn in ah a sin ding hi. In ah Confucius in ah bang na thupisak hiam cih leh harmony, kithutuahna, kithualna through proper relationships ci in ah, mi khat le khat, mihing khat le khat kizopna, kio theihna, Kawlte pau le lumu sesai hi a thupi mahmah hi in ah le tua pan in ah gam sungah kithutuahna, kithualna piang hi cih tua pen a man na na gen hi. Tua hi in ah i minam sung khawng ahi zong, i gam sung khawng ahi zong, i pawlpi ahi zong, koi khawngah unau sungah nupa kikal dong ahi zong, sesai hi pen thupi mahmah. Sesai a hoih kei le pen i gam sung, i pawl sung, i minam sung, bang sung a kisia ahih manin ah, ahi sesai hi pen i hanciam mahmah ding cih tua khat zong gen nuam kawm hang. Tua ciangin a nihna, virtuous leaders inspire trust ci in ah, thuman makaite in ah kimuanna piangsak uh hi. Ci in ah makai tampi tak om in ah, a thuman om ding, a thuman lo om ding, amau angsung bek ngaihsun zong om ding, mata tangpi tangta a khual zong om ding, ahi zongin a thuman, thuman taka a sem makaite pen in ah kimuanna minam sungah, pawlpi sungah kimuanna piangsak hi cih tua khat, Confucius i pilna tungtawn in ah gen nuam hang. A thumna, order comes from responsibility, not force ci in ah, i khua sungah, i gam sungah kithuman diamdiamna, hih diamdiam theihna, order mate, Mangte pau le law and order a pian theih nading pen thagum hi zaw lo in ah, vaipuak lakna panin ah a piang hi. Tangpi tangta mimal khat ciat in ah ei tavuan, ei vaipuak, tua pen la zo peuh le hang in ah i gam sungah khat le khat kithumanna le i gam sungah daihna om ding hi cih tua ama genna tungtawn in a gen hi hang. Tua hi in hih panin ah lesson lak ding pen ah respectful coordination prevents fragmentation ci in ah, zahtakna tawh kipanpihna in ah kitapkhapna dal hi ci in ah, kipanpih ding, semkhawm ding, bawlkhawm ding in tua ah zahtakna kisam maw. Tua khat hi in cin, a banah zomsuk ni. In khat leuleu gen lai ni, Sente amah. In ah, Sen gamah, leitung ah zong hi pah lel in ah, hih galkap lam, galdona lam khawngah military strategy ci in ah, galdona lama mahabyuha pinyashinpi khat a kingaihsun Sun Tzu kici ci laibu zong om in ah, The Art of War ci in ah, Kawl lai in ah zong kitei, Mang lai in ah zong tampi tak om ziahziah in ah, a version tuamtuam in ah, hih pa i thungaihsutna pen galdo tampi tak, galkap tampi tak te in ah a zat uh hi in ah, tua pen a galdona bek zong hi tuan lo in ah, tu hun tak ciangin ah sipuai loka ah zong, sipuai koici sem ding cih tua galdona sitmipi in tua pilnate pen sumzon paizonna zong kizang kik ta hi maw. In a man bang gen hiam cih leh, Sun Tzu taught that coordination beats size ci in ah, pankhopna in ah galkap a tam sangin ah thupi zaw hi. Galkap tam miaimuai sangin ah pangkhawm siam peuh le hang, galkap tawmcik kithuhualte in ah galkap tam mahmah a kithutuak mel lo ahi zeizai honpi khat pen zozo lua hi cih tua ama hilhna hi. Tua ciangin a nihna, disorganized groups fail ci in ah, a pangkhawm thei lote maw, a pangkhawm thei lote pen gal lel uh hi ci hi in ah, coordination mah zong gen nuam hi man ah, Zomi sungah, i minam sungah, i pawl zong kibang khol kei kha inteh, i gup mah tawh i thapiak zong kibang khol kei kha inteh, ahi phial zongin ah i pankhop theihna om ding ahih manin ah pankhop theih ding pen kisam ding hi cih gen nuam hang. In ah a thumna pen unified strategy wins ci in ah, a kihualkhawm galdona in ah gualzawhna hi ci hi in ah, strategy kisuai ngeingai mah ahi zong Kawlte pawlate uh tabauh maw tawh ei tum takin ah hi ngeingai mawk leng, mun khat pana vaihawm khopna le kalsuan khop dinga gelna om kei le pen gualzawhna om lo ding ahih manin ah galdo hi zongin sumbawl hi zongin vai khat peuhpeuh a semte in ah minam nasepna khawng ah zong hih khop diamdiam, pan khop diamdiam, tua khat pen thupi mahmah ding hi cih khat gen nuam kawm hang. Hi in ah hih tungtawn in ah align goals before acting publicly ci in ah mipi mai-ah maw na kipulak ma un ah na kungte uh, na goalte uh kikum khawm masa un ci in ah, pawlkhatte in ah mipi mai-ah mata mipi muh dinga diktak diana thugen gawp ding ahi zong bang gawp ding ahi zong, hih nuam ahi zongin ah Sun Tzu genna pen ei mahmah kiging phot ding cih pen tua na lim gen nuam hi. Tua hi in hih tungtawn in ah Zomi application ci in ah na koih ing in ah Zomi sungah koici zat ding hiam mata na gente tungtawn in ah khatna ah one shared political vision, nei ngai ngei ngimna khat nei khawm ding. In hih tawh kisai pen nunglam in ah zong, Pu Thomas Piang Muan zong gengen thei in ah ei mite in ah Zomite in ah pen, minam sungah ngimna khat pen sutpi khat i neih ding kisam hi a cihcih pen hih hi ngel ahi ve. In ah a kuakua in ah nei ngai bang party bang party ahi zong bang thautawi hi zong in ah, i om phial zong in ah i political vision khat pen kibang hi mem leh, sepkhopna khat pen hong om thei ding hi cih tua hi in cin i vision ding pen bang hiam cih bel ei ngaihsut dan tak hi in cin gentehna in ah, lulai i ngah cil lam Pinlong sa ceuh bang khat lai bang in ah zong, self determination mata self rule ei le ki-uk nading cih khawng bang zong, na na hi mai thei. Tua ciangin ah tunai tak ciangin ah zong ei thu tawh ki-ukna ci in ah self administered zone cih khawng a lunggulh zong ki-om, state khawng hi ni, Zomi min tawh state ding ni cih khawng a lunggulh zong ki-om. Lamka lam bang tawh genteh lehang separate administration hi in ah hih tengah a laimal khial kha ing in ah, SA ci in ah i tuam uk nading cih a lunggulhna uh zong om hi in ah Zomite khempeuh in ah tua political vision pi khat a kibang khat mata i tup i ngim khat hong kibang hi mem leh, i pankhop nang pen hong piang ding hong om ding hi cih khat tua khat a khatna gen nuam hang. Tua ciang a nihna defined roles ci in ah, tua mun ah zong pen ei gandah tek ci mai ni, ei panmun dik tek kiseh ding, khat le khat panmun kisawksak lo ding. Gentehna uhamte in amau sep ding om ding, mipilte in a sep ding om ding, khangnote in amau sep ding om ding cih dan hi in ah tulaitak dinmun bang tawh hi le zong thautawi tampi tak ki-om, thautawite in zong thautawi koi tengah bang khat ding, koi mun ciang amau tavuan la ding uh mata. Tua mah bangin ah mipi kipawlnate panmun ding, civil society ten bang sem ding uh hiam, amau gandah khat zong om ding. Thautawite sep theih loh hite sep theih zong om ding cih bang dan. Tua ciangin ah naingai party lamte muhna zong panmun zong om ding ci mai ni. Tua hi in thautawite in zong a sep theih loh naingai party te in a sep theih om ding, naingai party te sep theih loh zong mipi kipawlnate sep theih zong om ding ahih manin ah ei gandah tek mata limtakin ah i define ding le tua teng tavuan i lak tek ding tua pen thupi ding hi. A thumna internal coordination before external engagement ci in ah, a pualam tawh i kiho ma in ah i kizop ma in ah innkuan sung minam sung pankhopna thupi masa hi cih khat hi in cin ah, hih tengah zong Zomi Peace Talk, Zomi International Peace Talk cih khawng a gentehna nong koih ing in ah cidamna bel a Kawl kumpi tawh ahi zongin ah minam dang pipite tawh, i kiho ma in ah zong ei sung, ei unau sung, ei minam sung, kiho theih photphot ding cih khawng zong, hih tungtawn in ah hong kituak ahih manin ah tua khat phawk khak ahih manin ah hong gen hi ing in, a dang zong genteh hi nang zong tampi tak hong kha in cin. In a tawpna dingin ah call to action ci in ah tua le bang sem ding hiam mata sem ding a kisawlna hong hi ta in cin ah unity before visibility ci in ah mi muh ding a i hanciam ma in ah, kipumkhatna masak ding hi hang cih kipumkhatna mah gen kik nuam hi hang ei. A nihna coordination before competition ci in ah leitung hi mawk ahih manin ah kidemna pen a om den ding hi mai, sipuai ahi zong innkuan sung bek ah zong, u le nau bek ah zong mata, unau bek zong belkang kituh ci in ah a kiom thei ahih mah bangin ah competition pen leitung ahih manin ah om lo phamawh ahi zongin ah, minam sung gam sung vaihawmnate ah, kidem ding ahi zongin ah, kidemna i neih ma in ah, kidem ma in ah, pankhopna, kipanpihna, tua khat pen i neih ding kisam ding hi. Kua pawlpite, kua thautawite cih bang dan, khat le khat kidem a, maw taw, no pawl ko pawl cih dan pian a kihih sangin ah, coordinate in ah khat le khat Kawlte pau le na le mu khat kina le lehang zong, i minam i ngimna tupna pi taktak khat nei lehang kuamah a kinawk kei ding le a kidem kei ding om lo kha ding hi hang cih tua muhna hi in cin, a thumna collective future over individual gain ci-in ah mimal aituam vai sangin ah mipi minam bup vai ding masak ding cih khat hi in cin ah, tampi takte ci mai ni, a diakdiak in ah Zogam ah Chin State sung khawng bang ah zong, i Zomi, Tedim Zomite in ah, i selfish ang cihna ahi khol lo hang, a tampi tak pen ulian zong kiom, milian zong kiom, mi minthang zong kiom kei napi in ah ei innkuan le ei u le nau, hon khat ciang kan zong na kisem zo khol lo ci mai ni. In ah, ahi zongin ah a diakdiak in ah i sanggam Falam Khalkha, diakdiak Khalkha lamte bang, a kigen ciang ci mai ni, amau minam paizia pi khat zong hi mai in cin ah, amau minam bup ai ding ahih nak leh deih taka sem ngam ek, a dangten zong deih taka huh, panpih ci taka panpih, gup ci taka a gum uh hi mai uh hi in ah, tua Chin Pi Ne Miu Raw bang ka telkhialh kei leh Kawlpi panin ah Khalkha kituah toh bang zong nakpi taka pangkhawm kei uh hi in, pawlkhat bang ka za kiat le zong kel kiat lawh ning ci a, a pang ek uh hi in, a dangten zong gup ci taka gup manin ah a tangtung thei cih khawng thu le la tampi tak om in ah, ei Zomite lian pen ei ulian sem dingin ei a ciang a lem le zong ahi cih cianga kiom hi mai in ah, tua zah khat in ah lah ei tua ci in ah bang khat leng zong i minamte zong panpih tuan ding hi lo ahih manin ah, amau zong na na hanciam gawp lo zong hi kha in cin, ahi zongin ah mailam hun tak ciangin ah ei mimal aituam lian bek i phattuamna sangin ah, maw taw, phattuamna zong vaihawm mah ni, sem mah ni, bawl mah ni, ahi hang i minam bup in ah collective pi a i phattuam theih nang peuhmah pen ngaihsun khawm in ah tua ding pen Mangte pau le collaborate in ah, coordinate in ah sem khawm mawk leng, maw taw, minam a ding ah a ciangciang ah, a munmun ah, a mualmual ah, maw taw, pangkhawm in ah sem khawm mawk lehang, i Zogam hong pal lun ding hi. Zolai Simbawi sim mah bangin ah, Z Zomite hanlung ciam khangto diam a cih mah bangin ah, hanlung ciam khawm in ah hi leng i Zogam hong pal lun ding hi, sawt lo in ah cih tua teng tawh ka presentation mansak ning ei. A lungdam peuhmah ei, hun nong piak uh. Lai ka lai zak nuam mahmah ei, Pu Mangpi. Unified strategy wins cih te thupi mahmah maw. Tua ciang ei khat bang sia minam bup a sepna khat peuhpeuh hanciam khawm i deih kei phial zongah Mangkangte nang zat mahmah maw. Tua hi ei hi US bangah, party nih om in ah amau ahi hanga a gam i national interest ding ai le pangkhawm veve le le maw. Ai hanga ki bang cia pualam a bel kicihnate bel kici ven. Tua dan i theih theih ding bang cia ciang ciang maw, unified strategy khat nei hi le hang. Tua ciang tua tungtawn in ah, tun zong tampi tak kimumu ta e, i gam le lei a ding maw. En tua Pu Mangpi in cih, ong presentation ong piak, collaboration nei in tua ciang coordination a semte in zong a mai-a khat a tua i a yahta a nittara cin i Kawlpau, Kawlgam pana paite Kawlpau zang ni a nittara om thei thei a i zat theih ding. Ei a dek a coordination le a collaboration na tua len ding ei a bek a i zat khak mawk le la, mipi a ding national interest zong hi nawn lo cin i maw. Ai ciangin a tua tuni tak hi a Pu Mangpi in gen thupi mahmah in, YouTube a zong kiten in cin i zong na net kik sak un la, tua ngen ten zong na share sak un la maw. Thupi mahmah i minam a ding. Tua ciang ei personal life, tua ciang ei family life a ding tampi tak maw. Communication i thupitna cite pawl. Innkuan sung nang a zong limtak kiho kha kei le hang. Communicate bang cia information khat peuh zong kilawi, kisong lawi le kitotna piang lian le ne maw. A kitot ta khet lo pawl khat cih khawng maw. En thupi mahmah hi cih tua. Lungdam mahmah ei, Pu Mangpi, tutak nong gen, research nong bawlsak. Na PowerPoint zong hoih mahmah ei. Etlawm mahmah ei. Siam mahmah mawk ce. Ai ve, tuna, tuitak, Zomi Innkuan USA chairman pu hong vai khat tawh hong tuman lo ding dan hi na. Tua pen mai lo nang lem khat ciang hi in cin. En hiah, a Zomi Innkuan sungah zong kihel ZDF ah zong chairman, vice chairman se Pu Mang Sen. Zomi AI vai ahi zongin a ciang a hih bang tech advancement le Zomi maw. Tua kisai tomcing khat in nang gen ve le maw taw. Tua khit ciang tawp hiah, a ngaih a zang nuam mahmah ni Pu Suan Kim zong om in maw, mah na kiging khi khe. Tua zong. Hi e, hi e, lungdam ang ei. Amen. Pu Thangpi, Secretary. Hun nong piak lungdam ei. Ka laisai. Zaknop vive hi maw taw. Thu bel kei a zong kei topic ding pen zong bel na sia khemkham mahmah sam in ah. Technology. Zomi le technology maw. Ina, i theihtheih sa mah bang ina. I theihtheih teng mah hi e, lumlet ding. A yang bel, a tamzaw bel, ei mi sungah pen i technology zat dan bel koi dan hiam maw taw, tawm khat a bawlte bawl dan bang lo dei ci kha om thei maw. En a yang tua bel i neih khit nak le ei thu thu i sam maw taw. En phone i neih le dong ei ut ut a zat ding ei thu i tang ial sam ei te maw. En a yang technology a cih mate tua bang hiam cih, a theih khit sa i phial zong ina a theih khit nai lo zong hon khat mah kiom khat ei manin a maw. Technology a cih pen amah hi definition a pen bel kizaza maw, i mi gen kizaza na. Technology pen bel taktak a pen scientific hi. Banga science khong maw, a tuamtuam calculator, tuat theihna cih khong tua ciang a tool, mate, palaya cih dan, cauh le cih dan khong a kipan ci ne tool a kici te. Tua dante pawl le tua ciang theihna pilna teng kigawm khawm a, mihing nuntakna a baihlam theih nading maw, i nuntakna a baihlam theih nading. Tua focus pi, tua hi a deihna pi maw, hi na. Tua hi in, mihing nuntakna baihlam theih ding cih takte, mihing hi i sepna pen, na pen, work smarter, not harder mate. Tu na kizang mahmah, mi khangtote gengen uh pen. En pen, tamzaw pen technology zang bel lo dan hi ve ei miten maw. En, hak kol khawng bang pen, suisui ina, ei puak ding mah puai. A thuah pen a van khawng a zang ding a leng khawng mite a pei khawng tawh thuah ding engine thuah ding. Kidam sang hi lo zaw na en pen. Ei bawl mah en hi veve i ciang a kilamdang lo khol lo maw. Technology lo khol lo sok ve. En ai hang tu hun ah hi i phone zatte ahi zong ina i ball pen zat bek a kipan zong tua technology a hi tai ve tuate pen. In a baih zaw ding mate. Deihtak a nidang lai bang hileh, a kikui ciatciat ven maw bui, bang a dia ball pen tua dan a a tui a pai ziauziau om lo ina. A tui sungah diah phot in mate. Ing sungah, lai tui sungah diah phot ina a kung tawh ci dan a. Vaisah to mahmah sok ve. A yang tun ciang a technology cih pen mihing nuntakna a baihlam nading a zat theih zat mawh teng khempeuh electronic ahi zong ina na teng khempeuh gawmkhawm a zat na hi cih tua ina thei leng maw. In tua hileh tua technology ah bang teng kihel hiam cih leh a tampi tak kihel to ding, hi smart device te mate. Smartphone i cih zong pen en pen phone, nidang lai a telephone mate, telephone hi na tua pen khau tawh kizom ina pau. A yang tu hun ciang a pen tua teng hun hong bei ta na smartphone mate, smartphone hi ta. Tua ciang khat veivei ciang a kitel khial maw, ai kilek kitel tak lo kha om kha dei. Smartphone i cih pen smart takpi e. Amah pen a sep theihna nak tam lua. Smart takpi. Ina hi juju phone te tawh kibang lo maw. Simple phone tawh kibang lo. Smartphone sungah pen AI tun bang AI technology bang om tai cia tua tawh zong kibehlap to ina. Tua ma AI paw ma deuh ciang hileh zong smartphone ciang zong a smart mahmah tai ve. I phone te pana ban ki en thei mate. I sum leitawina, i sum piak nang, i bill piak nang teng khempeuh zong ki en thei. In tua dana i zatte tungtawn ah, ci ni. Hi i zatte tungtawn ah, bangzah taka zong hong lauhuai to hiam cih leh. Tua pen na smart lo liang tai ciang a. Hong ngaingai ve mau zong. I pau khong. I phone te na ngaingai ye tun zong maw. In tua i ciang a, i phone i lei cil a kipan en tua voice recognition khong mate, tuate khong pen permission pe mah hing, microphone permission pe mah hing khong ci khin i ciang a. Amah pen na ngai gige. Ina hi technology, hi banga company pi ten maw, software company ten a. Hong na ngaingai ve, i pau khempeuh. Tua i ciang a, technology hi smartphone te khong i zat ciang a pen, na smart lo liang kei ciang a, mawk paupau huai lo maw, a hoih lo khong. Kam hoih lo khong. I paupau khak a leh, i ai zong. Tua ciang, kitot kiselna khong, mate inn gei khong, a inn sung khong ai zong ina, a gei i kim a pam a, om nak a leh pen, tuate khong tua na ngaingai. In tun ciang a tua, Alexa cihte pawl khawng mah le, i Amazon te a Alexa cihte pawl khawng inn khawng a om ahi zongin ah i device sungah om khin. I paipaina khempeuh lang track kawikawi cio. I tuntunna map pan ang track kawikawi ve maw. Tua hi in, tua teng lakah pen ei mite in ah pilvang taka i zat siam ding tua hong thupi mahmah maw. In, gentehna banga i phone sung khawngah mate, secure khol lo a i ID mate, i identity ahi, i min, i date of birth khawng tawh a kigawm khawm mate, i social number cih khawng manzaih khawng a i kep phak khol loh ding maw. I kep phial a zong secure folder pen om den hamtangin tua sungah en koih zaw ding. Tua i koih theih kei a le pen zat zaih ngiat loh hoih zaw. Bang cih leh tun i nupite bek cih zong hi tuan sam kei, mi khempeuh in ah hih app te ki-uk mahmah ven maw. App, AI tawh ahi zongin ah bang cih i mel khawng hoihsak gawp e. Tuate pawl application te ah pen amau pen bang hiam cih leh software khat limlim i phone sungah i install tak ciangah pen permission i piak det kei kul e. Hih ka photo gallery teng khempeuh permission ka pia mah hi ci en amau phalna agree pia. Pia kei leng la tua ki download thei lo i ciang maw. En tua om khin mang ahih ciangah lawmten pen tua teng khempeuh tua na dikdik uh ve. Tu nai a ko tua hi hong ciang gen lo, hong gen lo hang maw. Hong gen lo hang a. Amau tua na dikdik khin mang e. In tua i tak ciangah lauhuai mahmah maw, lam khat pan. Tua i ciangah hih information a thupi zaw deuh ta khawng pen manzaih khawng a kem lo ding, sawt pipi kem lo ding maw. Kikhak pak khawng a kisap mahmah le bel tua bel thuinchet ci mai ni maw. In, ci dan khawng, i password te khawng maw. I kep a le zong, a sungah digital taka hoih taka folder maw. Secure folder ci a, tua tak hoih tak kem ding ci. Tua dan hi na, a mit nai zong cing pah khasat in cina i gen nop zong tam deuh deuh kei na. In tua khit banah, tun ei lai bang maw. Translate bang bel tun ei Zomi language, Zomi translate a maw. In tua pen tun ya, ei teng ina maw tawh. I zat theih ding ina sawt lo ina, Sia Sian Pu te pawl, amau ina hanciamna tawh maw. Tampi tak AI platform tungtawn ina hong bawl khia un a, tua pen zong. Tulaitak lian in bel trial version ci ina, tua pen bel translate. Nung ina, Sia Sian Pu hong hawh ina, ka san ua, ka hih ua le bel, nana advance mahmah mawk, kop mawh zah sang maw. En zong, a tungah, ei lai tawh kil ina, a nuai ah. En ta dong mek kul lo ve, automatic a, ahi ziau ding amau bawl hi tua bel App Store ci lel nin. A nuai hong suak pah ziau lele. Ina, automatic phial mahmah ta, phek a sa ziau hi. En zong, ei a tek mah, gelh nuam hi ciangah, sakhi sa a lim hi a. Cih pah lian e, sakhi beng laitak a cia. Zomi language pana Mangpau a thei diam ci. Sakhi sa a lim hi a. Cih gelh phei lian le ba, nuai hong suak pah lian e. Ina, upmawh sang, nana manlang zaw ve cih khat om maw. En zong, a tua kek dong thei khol kei inteh cih sim giugiau leh. Cih dan hi na, tampi tang kizang thei inteh. Maw, tua hong man khin leh. Ci ni, tua pen hih AI hi a suan leh, tua ciangin a technology khantoh dungzui a, AI ding a hoihna khat a pen, ei Khup Topa hong bawlsak ABC na zang hi cia maw. Tua pen step pen bel, ei Kawlte khawng sanga vitsa, ABC Roman alphabet zang hi cianga, na ta tua ziau suak ve. Tua hi kei peuhmah leh, ei grammar nangawn nei nai khol lo a. Hih translation pen a piang pak lo ding ci mai ni maw. Ei lai bang grammar lian, Zolai grammar lian bang kisin kha het lo ci mai ni maw. Cih dan hi na tua pen good news maw, a sawt lo a. Zat theih ding. Tun bel Apple, amau, Apple zang pawl in amau, Apple iPhone pan na zang ai cia kei bang bel Android ka zat hi na. Android a ding bel om nai kei lian deuh ina. En, app a download bel hi nai kei maw. En, a yang trial version a dan ahi ina. Sia Disciple Kap Sian hi, Facebook a maw na pai leuteh. Disciple Kap Sian, a cela Sia Sian Pui maw. Tua aman a nuai zong a link a khiat om ina. Tua taktak a na kilik leuteh. Tua pan na Apple maw. Apple zangte na ci ni. Sin theih maw. A lep ci ni. Tua dan khat hi, tua khat pen good news khat maw, tunai a ding. Ina tua bang lawmte na ang develop toto le uh, a sawt lo ina kum khat sung bang ina mate tampi tak ina ang zat theih ding. Tua khit banah, tua zong a hoih le ding a, dangten zong, den a i cih dan a mate. I mapan khop kul, a kipia khawm ding, mapang khawm ding, hi liang pen, i language pen bel a sawt lo a maw. A hoih pen khat a hong om to ziau ding cih dan hi na. Tua pen good news mahmah hi na, tua ciang zong thalawp huai mahmah maw. In, a dang, dangdangte phial sang bang kei bang tua lamte pawl bang a tha ngah pha deuh e maw. Mipi a ding hi na. A zawng a hau biakna deidan om lo e maw, hi, i language cihte khawng. Tua ciang i lampi cihte khawng e. Kua kuan, koi, Muslim ta le, Kawl ta le, ei mi ta le, a vek a tawn thei, hihte pawl hi. Tua i language khawng zong pen UPC, RC, Seven Day cih khawng maw tawh a kisai lo. Ina, AG cih khawng kisai lo in, i vek a i zat khop ding in. Tuate pawl a pen kipumkhat mahmah huai maw. Ina, deihtaka ma pang khawm liang ina, tua taka hoih takina i technology pen, Zomi technology ci mai ni maw. Tua pen hun tomno khat sungin a mate, hoihsak to mahmah zo ding hiang cih tua kihanthotna kawm maw. Tua khat zong tua hong behlap nuam ing ina, den a i cih dan ina, i phone-te i zatna ah, a hoih lo khawng gelh lo ding mate. In Facebook i search na khawng maw. Search i cih limlim a pen tua i khet limlim maw. Phone sung pana, nang phone sung pana, nang device pana na search a na gelh limlim khempeuh pen a om khin hi ta. I phiat kik hang bel, en phiat kik bek hi na yang, a computer i thepte na phiat kik lo e. Tua na om khin gige ciang a, tua na a hoih lo search cih khawng na hih khak vua le pen bel tua tawh kizuai tawn mate, algorithm cih na amau hi, bang a, a thu le la pen a kizuai tawn mate, a kizuai tawn nono, step by step a mate hong pai toto ding e. Gentehna bang a, pilna cihna na khet leh maw, pilna tawh a kizuai tawn search ahi zongin a, na Facebook ahi zongin a, tua ciangin a, nang hi device sung limlim a maw, na Facebook maw, ahih kei leh i social media platform te ah tua dan a amau hong na zui ding ahi ve. Tua ciang a thu hoih bek search ding, thu hoih lam bek search ding. Tua hi leng, tua hi leh i phone ah pen a hoih bek hong lut ding hi zaw pian maw. A hoih lo hong lut lo ding. Tua ciang a, ei khangnote zongin a, ei nu le pa zong a kuakua zong mate i search ciangin a, gentehna na hoih lo khawng khat search pong ni e khawng ci a hi, bang ci dia, lim hoih lo khawng maw, bang khawng te dan khawng na search a le tuate khawng zuizui ding, tua pan a virus hong lut dingin a, na phone ah virus hong lut dingin a den ciang a pen bang teng om ding a ci na phone na identity hong guksak ding uh. Tu ta dia bel piatana om nai khol lo ding maw. A yang tu zong paipai le kum bangzah hiam ciang nang bang hau mahmah le cin, tua khawng ciang a pen hi identity theft pen hong nawngkai pan ding. Sum pia khat hong i neih ma pen lauhuai khol lo. A yang sum i 401(k) khawng a sum hon khat om pian ding mate. I saving account khawng a om pian ding. Tua khawng ciang a pen hong lauhuai ta ding. I theih loh kal a zan khat khawng kihawk khetsak mang mawk le tua pen supna lianpi hi kha thei ding cih pen, i technology i zat dungzui a maw, i kidop kawm ding, i theihsa sa i hang maw. Tua kei hi phawk pak teng tua tawmno khat hong gen hi ngei. A tamzaw na nidang ciang na kikum kik nei, minute 5 bel cing khin in cina. Lungdam ei, Pu Thangpi. Lungdam mahmah ei, Pu Mang Sen. Tomkim cing takin a hong gen cin maw. En technology bel sang ta takin a, dena nong hop pak, Zomi translator, AI translator bang zong lunglut mahmah bilbel ing maw. En bang platform zang hiam. En tua hong suah ciangin a, ei Zomiten a hih theih tang cia dang khawng phuan lua mate, limtak a i phungvuh ciat ding maw taw khat. Kuakua in a, i hanciam zong koi hi pen koi ci leng hoih niam cia, a makai khate in zong idea pen accept theih ding thupi maw. In i AWS Connect te zong amau tua dan hi in, tu laitak bang utterance ahi zongin a bot process cih khawng tampi tak, customer service a hoih in tua hi, Google Translation ahi lian lo hang amau tua bot pen la zang thei Google pana te tua hi a ki pa web tunga koihte maw. Ahih ciang a, ei Zomi language bang pen zing khawng ciang office nang a zong kizang thei mai ding maw. Cih ciang in tun hi, sanggam Kayin te zong tua ciang a tam deuh te bang amau tua dan a zangzang om e maw le la. In kigen thei lo, ei a hoih nak le, hong piang thei lo ding hi cih mah tawh. Tua lungdam ei. Ena, i hun a tawpna lamah pai nin mah tawh. I Pu Suan Kim zong gen nuam lo, khisa na kihei hei kei ta ena. En tu zing sang suak mawk ve maw. Venezuela President pa, Pu ya Trump administration US panin a galkapten a gam uh va leng dil dil in a va man khia hiau mawk un a, tua tawh kisai ei zong in tua ciang news tuamtuam maw. Pu Suan Kim a gen hun amah a pia hi ni ei le, khut bengna tawh muang dih ni. Lungdam ei le, ZDF pute tawh maw, tuni ka mun bel lem a khol kei na, a tuamtuam background khong an na mu le zong an na telsiam mai un la, ka khan sung ka inn uh meltheihte tawh kiom khawm ahih ciangin ka video bawlna pen zan lam kilut thei lo e. Tua ahih ciangin hong siang gen phot mai ning in e. En kiza mate. Kiza e, kiza. En lungdam e. Okay. Oh, okay. En bang le. ZDF pute tawh zong kimuh ding a baih het lo kawmkal a tuni diakdiak pen Pasian thupha tawh ka busy penpen ni. Sabbath ni hi na, Sabbath pen tawlngak ding hi napi in kikhawm in busy. Tua khit ciang khat vei meeting om, tuni bang meeting om sawnsawn. Tua khit ciang tun ei a ZDF ai om leuleu. Tua ciang tua teng khempeuh kihel nuam, mun khempeuh puai dai caw ci leng khat a, mun khempeuh khawng a uk pawl hi lai kai cia hong lut kankan hi ngei. En naupang penpen le a nunung penpen hi ngin a, Zokam ah naupang penpen mehgol tawi zong kici a zenzen a, minute 5, a kike minute 7 khawng a val le lah bang i ci ta deuh maw. Kha le i theih tek hi na, news ding a hong gen ding a puten sawl neute news lampang gen ni na, a hiang mi khempeuh theih hi na, ken gen leng ka a zak nop deuh cih zong hi tuan het ken cin a man lo khawng zong kiom thei. Tu hun ciangciang, tu laitak ciangciang mah tuate pawl pen themcik, information pen man lo thei ek thei maw, a upmawh zong om thei. Gentehna, Nicolas Maduro pen a kimat lianin koi pan kiman hiam cih bang hileh a inn pen kician lian lo. A hiang a galkap base pen pan kilamen ahi ve. En tua in a target uh pen mun khat bek hi lo, mun li mun nga. Tua cianga Venezuela te khuapi pen a mei mitsak dikdik mawk e US ten. En mei teng susia phot. Tua khit cianga gentehna Iran te a do dai, a do lai dan lian ma, bangci dia air defense system khempeuh suksiatsak cih khawng. En van bang teng susia lian ci zong kithei nai, kua teng si ci zong kithei tuan lo. En US lam pan zong a liam khawng zeuhzeuh zong om tuak tham. Helicopter bang khat pen lengkhia zo lo dek pian a om kici le kilawm. En tua phawk nuteh Saddam Hussein zong kinuai. En tua khit cianga Osama bin Laden zong kinuai. Osama bin Laden hun lai zong helicopter te khawng zong liam lo man zong om veve. Tua hi cianga a baih bel hi tuan lo hi le kilawm. Ahi hang a genna uah Nicolas a mat ding hun uh, a hun a huampi a pen nai lang kai lo ci mawk ahi ve. A kithawi hun khempeuh bel tua thu khat in cin, a tun khit, a huang kimah a tun khit, tua nupate Nicolas le a zi Flores te a mat hun sung teng pen nai lang kai lo. Tua hi cianga hih pen pawlkhat tena tun Congress a zong buai henan ina, ama Congress in pen a power neu pen declare war, gal tangko theihna power pen Congress in nei. Ahi hanga executive branch in leleu la emergency national security tuamtuamte amau, bangci dia Congress is theih loh a, a gamtat nopte tat theih nading power zong nei kawikawi ahih cianga hih kikala zong kidemna zong om maimai thei. In bangbang ahi zong President pen tua dana a kiman zeuhzeuh om ngei khin ci ni. Gentehna, tuni tawh a kibang lian mah 89 kuma zong, Panama zong US pattahsa mah hina, a gamtat uh bangci a hong uang lot cianga US mah in lut ziau in manin hi mai. Tua pen 89 January ni 3. Tua Trump a zong pen bangci dia historic significant a om tawh kibang maw. 2026 January ni 2 ni zan nai 10, Eastern pen nai 10 le 40 kim khawng ci uh hi ven maw. Tua pana kipat uh. Tua hi cianga mun hon khat teng pen a kisamna teng pen dismantle kawikawi pak suak ve, dismantle cih cianga, a thuk thei lo dinga nuai. Venezuela, Iran zong a kinuai a tua bangmah hi lian lel. Iran te i thuk theih vat loh dinga poimawhna khat om zenzen a thuk theih loh dinga hon khat teng nuai pak semsem in tua khit ciang Iran bang hileh Venezuela tawh tet in a gol luai cianga Iran bang hileh decoy kici hiam aw khat i ngel in cin. California lamah Guam lam leng ding khat a, Guam lamah B2 Spirit koih masa phot in a. Tua cianga tua B2 Spirit tawh a kizom khawm ding, a kipawl ding kek khat a, California lamah mi theih a, radar hong sa a, California lamah leng paupau geu in a, news ten, oh, California lam leng ei ci kei. Tua cianga Missouri pana thakhat a view ca leng ngeingai in a, direct a leng suak in, tua cianga Iran pen nuai cipi a nuai in tun tuni dong ciang Iran ten a sunga bangci ta uranium teng a zang kik thei dinga a sel manuai phial zong, amai building te lei sunga pi 200, pi 300 kuama lei sunga building te concrete tawh nasia taka a um teu, bunker tawh nasia taka a tuam teu, tun lawlaw se kizang thei nawn lo te sia mahmah. Tua pen ka cihnopna pongah bel US in na a sep ciang pen leitunga show power maw, a hatna lahna kawm pian khata zong a sem giapgiap hi na. Tua pen Trump a dinga lam khat pan international law, UN Charter kici na, gam khat i sovereignty pen gam khat in national security phal lo a kisem thei lo. A yanga US in a sep nop cianga Nicolas Maduro pen leitungah bounty lian pen 50 million tawh mat dinga a mengchiah US law tawh. US in a Venezuela a international law tungtawna hileh sep theih nading nei lo. A ya US in tua international law khempeuh emergency a poimawh cianga pen palsat zeuhzeuh zel. Tua sep ngei banga sem hi na. Tua pen a zenzen a sepkhialhna khat nei le US hong minsia ding. Gentehna Jimmy Carter in a Oil Scat operation kici hiam aw khat om ahi ve. Desert operation zong kici kha in cin. Iran crisis hun lai-a Iran US i embassy pen kiteng paih in a kum khat val tapong ten Iran bangci hostage a koih. Mi teng an bangci gilkial taka koih dikdek in a. Tua hotkhiat dinga Jimmy Carter president hun hi na. Tua huna honkhia zo lo mawk ahi ve. Tua hotkhiat zo lo cianga pen US pen hong minsia bek hi lo in a, Jimmy Carter mi hoih mahmah khat na ngen pen in president term nih ngah kik lo mawk ahi ve. Tua pen US i minsiat ahi ve. Tua pen Vietnam gal khit hi lai cia tua bang minsiat cianga lem lo. Ken en tun Bush hun bang hileh World Trade Center kisusia in a, leitungah no ko tungah kipasak nuam no le tua ko power neu kei ung cih lahna ci ding maw. Afghanistan ci khong Taliban, Al Qaeda nuai cih taka nuai pah ziahziah lel. Tua Iraq khong lut gawp pong lel cih bang. Saddam Hussein dong ciang man cih khong. Tuate pawl pen US in power leitungah Sena aw Russia aw ka message uh pen hi hi. Ko pen hi dan ciang hi ung cih lahna hi na. Tua pen tutunga Maduro, Russia te galvan leng Su-30 cih khong tampi a zang kei mai ve mau zong maw. Kawlgam tawh teh nei a tam lo peuhmah lele. Maduro te zat pen. Tua khat gam pen S-300 te khong zong honpi khat ma nei kici ahi ve. Tua cianga a lei lamah a nan nading khop tampi na nei kici. A yang tua mah tua pian teng mah poimawh teng pen lawmten nuai sepsep zian galvan leng 150 khong in Iran a sang bel galvan leng tam zang zaw ciu. Tua teng tawng nuai sepsep ziau pen a kithawi hun khempeuh bel zan bup ci lel ni na, tua zan bup cihsak pong ni na, ei khan man na dan in a. A yanga a hun a lut pana a mi a paikhiatpih kikal pen nai lang kai lo. President khat pen nai lang kai lo a man cih pen US pen lawlawse leitung i zahtak dinga om lai ahihna Iran tung le Venezuela tunga lakkhia cih pen kilang. Tuna Taiwan te pen next target hi na, Sen in a la nuam hi na, 27 ma peuhmah a lak zawh ding a galkapte comment pia cih pen US in a zat det. Pete Hegseth Defense Secretary pa in zong a gen zelzel ci ding. Tua pen a detail nading uh, tua pen a nawngkaisak nading uh, US in lut pah ding la liamsam lo ding nge ciang ci na. US in a phal ngei loh galvan, arm shelf, largest arm shelf kici na. Taiwan tungah a lian billion 40 project laka billion 11 man howitzer a cihte khawng a tuamtuam pha, a min tuamtuam om in cin tua, bang tengteng kici a maw, HIMARS a cihte pawl maw, high altitude cih tuamtuamte, mobile cih amah le amah pai mawtawpite zong, a kikai mawtawpite zong, bom tang a tawm pen tam guk tang sagih tai tultul a kitut theite nangin US in zuakin billion 8 man bang zuak mawk in a, tua khit cianga Javelin cihna Russia tengkate kapzan nate, Sente tengka kapzan nading a lut zenzen le kapzan nading cia. Tu laitak Taiwan ten tuate a maltula nei khin, tua pen tua million 400 mantang a leisak kik ma maltula nei khin. Tua pen tuai khat pen teng 4 teng 5 bek man. Tua ciah tuai khat sungah pen a launcher om ding, a tanghon khat om ding. Tua pen teng 4 teng 5 khong a man hi lel. Tua pen million 400 man a lei cianga pen honpi khat cihna hi na. Cih cianga tua pen Sente hehsak mahmah. In tua banah Japan pen na tawh puang kuang phei lai. A hangin ah Sente hong lal huhau a, Japan ten 2010 khit lam diakah hih rare earth tawh Japan te nuai pen Japan te economic a sia banah a hang tuamtuam Fukushima nuclear incident kici, ua nuclear hanga zong Japan te buaina tampi tak tuak to. Tua cianga bang a tuamtuamte tampi tak tuak ci ni. Tua khit bang Japan te makaite bang le a hat lua om nawn pha lo. Tua Takaichi numeinu pen tun a gam bupin deih, a diaka khangno kum 40 nuai khempeuh in deih ci mai o. Nak deih lua, bang hang hiam cih leh Sente threat pen gol lua in tua pen din tiuteu sawm ahih cianga tua pen Takaichi pen kideih mahmah. Tua le Trump pen amah liberal hi napi in Trump pen a full a tua nun support. Tua ciah kiho dan lem peuhmah in tua pen Japan pen Taiwan nanpih dinga kiging Article 9 ci-a Japan in gal pan thei ngiat lo ding cihte khawng pen a kimangngilh hi pian ta, bang hang hiam cih leh US tawh kibawl hi lel ngei laih cianga international bawl hi lel, US i bawlpih hi in Article 9 pen. Tua tungtawn ahih leh Japan ten pen a kisap leh Taiwan pen ally ahih cianga, lawm ahih cianga nanpih ding, US i phalna i nak leh nanpih ding cihte khawng hi in. In gen neunau pong hang in ah ka nai bel kei le kei kitime lo ka hih cianga cing dingin um ing in. In ka gen nop bel tam zeizai pong in ahi hang tampi tak gen se kei lel ni in ah, a huampi in bel a toma en vat ding hi leng. Gen to kawm lo. I lai maw, ka lai sai. Ka lai sai zang nop ei. Lungdam ei. In ah US i power lian bel tun gen a tua Venezuela tunga kizang bomber pen a hang lian bel thei keng, a cianin zong thei keng in US in strategic bomber a cih nam thum lakah a lui penpen kizang hi zen ei ve. B-2 Spirit, B-52 tawh B-1 tawh om in ah, a B-1 pen lui zaw sap tham in ahi hang amah bel speed bel manlang zaw ci ni. In tua B-2 le B-52 cianga nuclear pua le a nuclear lo zong pua hi in ah, a gol zaw diak lai hi in. Tua a B-1 pen zang se ei ve cih khawng. In US Texas khawng pan va lengsak paupau zel in ah, lengsak zel in tu ciang B-2 te khawng a len zon hun, B-52 te khawng a len zon hun, amah yang tu hun ciang ma tua diak a bang tua bek zang cih khawng. Tua ciang ni, bang ahi, dena ka gen masak thupi ka sak khat pen Panama pen US in hun khat lai a pattah hi in ah, democracy tawh paipai kim lai pen aana teng hiau uh in ah, 89 cianga US in a heh suak in ah, no tua bang kiphasak no le cin regime change bawl kik in mi khat man in, a matpa min bel themkhat lon ngah lian keng in, no sunga khawng ka koih hi ven, a baihsa om lian le bel en thei ding hi veng, baihsa omsak lian ka zonsa hi ven. Ok, phamawh kei. Ok. Nusia kha hi ing in, a makai pau a kiman ci ni, tua pen 89 hi in ah, January ni 3 ni lian kiman. Trump in tua a copy maw bel thei lian lo ve. January ni 2 ni a lut ahi ve, Friday zan a. Tua cianga Saddam Hussein a lut lai zong December man ahi ve. In a hun pen, a lem pen zong om in teh, Iran a lut lai bang leuleu pen lut uh vang lakin man zo lo in ah cihte. Leitungah hih pen a huampi a bel international law, UN Charter, gam khat i sovereignty pen UN security i phalna lo tawh gamdang khat in sawk thei lo. Ahi a US in a sawk nop sima UN ko lo. Bang ci leh veto power kizang den kei cianga UN national security kizang kiko lo in ah, amau i own power tawh Taliban, Al Qaeda, Saddam Hussein a hihna khempeuh hi. Tun tu tung bang le Sen le Russia in mawhsak. EU in support in a hianga themcik lah gam dang tuamtuam Sente heh luat ding khong lau ai diam. International bound, UN bangci dia policy te zahtak ni ci khong hong gen kiau a hianga Maduro pen thuman lo ahihna le human right a tuamtuam ICC hiam aw, ICJ, ICC in zong tulaitak amah mat dinga, a mawh prosecution a bawl laitak uh mat dinga kikoihsa ding deng pen Putin tawh Philippine te president pa zong hi in ah, Nicolas Maduro zong om kha lai mai thei, ai om lo. Tua ciang tun tu ciangciang a i social media i muhte en le hang in ah, galkap lampang le government lampang pa in ah amau bel diksa pha lo na sa pian uh. Ahi hang mipi lamten bel suahtakna dan a tuat la bilbel ai ve. Ahi zongah i mangngilh loh ding khat zel ah, tua le bang dingah US in hih Venezuela ten sam kei lo a Venezuela president va man. Bang dingah Kawlgam in a sam kei a Cox's Bazar khawng pan zong a thu a kihih thei ding hi ci lamet om napin bang dingah Min Aung Hlaing ciangah human right abuse tam mahmah, civilian te tam that ziahziah, sang khawng nuai kei. Nicolas in a tua la hih tuan lo. Bang dingah tua hih? Bang dingah Kawlgam ciang hih lo? Hihte pawl pen i etkhop theih kul khat ve. Hihte i gen ciangah pen tawlanzi a ukte in ah a langpan hong sa in maw. Tua pen a langpan hi lo. En pen a hi thei thu le a hi thei mengmeng lo thu i genna hi in ah, ka gen theih zel. Afghanistan campaign pen US in no hih dan a World Trade Center nong hih uh. Leitung in ko hong maizumsak nuam maw? Maizum huai ka uh hiam, ka power om lai maw om nawn lo cih lahna bangin tuat leng, trillion 8, Brown University te research bawlna a tawm pen trillion 8 hi in ah, tuate lakah a tuamtuam intangible ahi pha lote pen a kituat nai lo pen trillion 8 bang bei khin cih zen a Afghanistan le Saudi, bang Iraq ah. Tua zah a ahih pen US ten leitungah ko pen hong zumsak nuam lo, ko zum nai kei ung cihna lampang a zong kila thei ding. A hiang tua takah sum tampi tak bei in ah US a dingah Afghanistan lian pan khat zong metna om lo. Leitungah show power bek hi in ah metna taktak om lo. Iraq zong tua bang lian mah. Iraq ten datsi tampi tak nei. Ahi hang a sum bei tam lua kei cia, tua sum bei tawh teh ding leng tu ciangciang a Iraq pan a benefit te pen teh tham nai lo, a bei pen nasia lua. Tun tua Venezuela pen a bei le ngah dingte en leng bel hoih luai tai ve. Leitungah oil reserve a lian pen Venezuela, a nihna Saudi Arabia cih khawng tua khit cianga a banban ang pai ding. Tua laka US bang hi a number 10 na khawng hi pan tai ve. Tulaitak tam a thohkhia pen ei zenzen hanga lei sungah a cian lai pen tam lo. Canada bangin thau zaw. Cih cianga Venezuela pen kisam mahmah. Tua pen bang hang kisam? US in Saudi Arabia oil a control cianga Russia tuk zo ahi ve. Tua ciang tun US in Venezuela oil control taktak zo le Saudi tawh control khawm le Iran le Russia oil te hong tuk beh dingin Senten haksatna tam mu zaw ding. Senten US rare earth tawh a nuai dan mah a, US in zong Sente oil tawh energy sector tawh nuai kik thei. A poimawh mahmah le zenzen in US Sen in ah Taiwan pen bangci a blockade a bawl le US in a ut zenzen le Malacca Strait khawng pan blockade bawl thei. Tua taka bawl len le Sente pen energy maw, energy crisis nei lian ding. Russia pana ten pen cin zo nai lo ding. Kawlgam khan a lut tote ciangciang tawh cin zo ding hi nai lo. Sente a pen amau a gam sung piang a tam zenzen a nga tua bang hi ta. Tua ciang cihnopna bang om hiam cih leh, hih leitung buainate lakah Kawlgamte pawl pen US a dinga interest om lo nam khat. Human right abuse om, a hianga human right abuse huau a Kawlgam ah US a lut ding hi kilkel lo. Rwanda ah US lut nuam lo, gam sung buaina. Rwanda tena 92 pawl hiam aw khat i ngel in cin. US pen International Court ah tei lawsuit a bawl cianga US ten kilawm kei e le, tua bang liang a le cia a va lut a huh bek ahi ve. Tua ciang Kawlgam in la tua ciang dinmun hi om peuhmah lo. Tua cianga Kawlgam ah US lut ding hi le zong Sen tawh kinai lua. Sen i power san nading min a mun Kawlgam ah US in a mi ding khat zong nei lo. Aung San Suu Kyi limlim pah ma lam zong pen nitumna lam tengin human rights lamah Min Aung Hlaing tawh kipawl ci-a a nut siatsiat kawmkal ah US in Kawlgam lut sawnsawn nading om vet lo. Tua ciang tua pen bangci dia khangno ten zong i telsiam a, bangci dia a kisam lo, a poimawh lo na munpite ah i hunte tampi tak le i nuntakna a dong cianga a mawkna ahi loh ding thupi mahmah e. 62 a zong mi tampi thi, mi tampi si, 88 a zong mi tampi si. Tuate i sisan in tuni i Kawlgam ang puah zong hi pahpah pangpang tuan lo maw. Tua hi ciangah tuate i phawk siam ding le ei nam neu nam ta Zomite khawng in ah Kawlgam bup honkhia ding a kithawi det kei kul se lo e maw. In tua in ahi telsiam ding ci mong hi. Zop nop tam zen a eng tua ciang ci pak ni khawng suk lo kha le. Lungdam ei le. Lai zang na pei. Nong gen ciangin ah a miat nga a val hang zong gen gen lai le cin bang kesa nuam nuam ding tawh kibang ei, i mitkha bang a pai daudau kei na gen te maw. In lungdam mahmah ei, mailam hun ah tua dan in ah hong gen zel in la muh dan mate. Tua dan a i gen ciang mah zong i lungsim teng kihong ci ni. En theihnate zong neng khat kihawm tek cihna hi in ah thupi mahmah ei. Ai ve, tuni tak thugente thupi thei mahmah. Tuni tak hong en, ZDFI live hong en khempeuh tungah zong lungdam mahmah maw. En tuni tak a ding in ah tu a ciang tawh hun hel bawl in ah tu zawh kal nih ciang in ah live, ZDFI live ah kimu kik ni cih tua ken hong gen kik nuam ing ei. En ZDFI in ah Project 2030 program nei in ah tua tak teng ah support a nong lut nading un zong tua khatvei hong zawn kik ing ei maw. En information te pen Facebook ah nen leu cin tua Google Form ah tua tak teng ah vek kicing takin om in ah, dot nop om le zong email ah, ahi zongin ah Messenger tawh zong hong khak thei uh teh cih tua hong gen nuam ing ei. En i hun i khak nading in ah Pu Mangpi in ah tawpna thungetna hong neihsak le maw taw. Mai ve le. Topa mai kun khawm ni le. A vanglian minthang kote biak Topa Pasian, tuni tak ZDFI min tawh tukum kum thak 2026 ai dingin ah a khatveina live Zoom hun pha nong piak manin ah lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, kong kipat a kong thum mah bangun nangman nong ompih a, hih Zoom sung tawntungah zong sepkhial bawlkhial bangmah om lo in ah, thugennate zong, thukikupnate zong, na khempeuhte lemtang in ah, set lam pan technical bangmah buaina om lo in nong zawhpih manin ah Topa lungdam kong ko uh hi. ZDFI nasepna, ZDFI nasepna mabante khempeuh zong Topa thupha a thakin hong pia in, diakdiakin ah tukum a kipanin ah kum 5 sung project ka neihnate khempeuh nangma khut sung kong ap uh hi. Zomite a ding, Zogam a dingin ah phattuamna, khantohna, kipna, khona a pian theih nadingin ah sep ding, bawl ding, gel ding tampi tak om ahih manin, tuate ah Topa Pasian lungsim kituahpih, Zogam Zomi ei ta deihsak u le nau sanggamte tawh khut kilenin kalsuan khawm theih nangin, Pa Pasian, hih Zoom, hih live hong en u le naute lungsim sung zong na sem inla, Pa Pasian, pankhopna, sepkhopna, sepkhop theihna lungsimte zong Topa nangman guan lai ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah Kawlgam, a diakdiakin ah Zogam, Zomite a ding thu kong ngen uh hi. Ka gam ka lei uh dinmun Topa nangman na theisa, na theisa hi a, Pa Pasian, siat theihna tampi tak le linna, launa, patauhna, aw gilkial dangtakna tawh kidim ka hih manun, Topa Pasian aw, Kawlgam ah Zomite dinmun Topa nangman lamto inla, haksatnate panin ah Topa suahtakna hong pia inla, nangmah hong phat zo le ka gam ka lei uh ah suakta taka nungta kik thei dingin, Pa Pasian, na tate thupha hong pia ta in. Tuni tak nuamtak na zawhpih man lungdam kong ko uh hi. Ka hun ka vaite khempeuh lungdam ko kawmin, Topa Jesu min siangtho suangin a thu ngenin kong ki-ap kik a, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Amen. Khempeuh Asia lama om ta ding sun pha in cin, US lam, US lama te hong nitak pha sawng ve maw. Lap lai.